Уруйдан саҥа сарсыарданан Сахабыт сирин бука бары олохтоохторун уһугуннарабыт. Саха телевидениетыгар саҥа күн бэс ыйыгар тахсар үтүө күнэ үүннэ. Оннук үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит, уруйдуубут, айхаллыбыт эһигини саҥа күҥҥэ бүгүн бырааһынньык, саҥа айы бары үөрэ-көтө көрсөбүт аан дойдуга оҕо көмүскэлин күнэ. Оннук ото бүгүн күндү биһиги көрөөччүлэрбит төрөппүт аан дойдутааҕы күнэ ото бу 2012 сыллаахха ылыммыта. Оҕо бары өттүнэн толору сайдарыгар төрөппүт сылааһа, болҕомтото, таптала уонна өйдүүрэ баар буолуохтаах. Бу күн аан дойду бары төрөппүттэригэр ананар. Уонна бүгүн аан дойдуга үүт күнэ бэлиэтэнэр. Бу 2020 сылга сүүрбэһис төгүлүн бэлиэтэнэр үүт сүҥкэн суолтатын санатарга уонна үүтү оҥорооччулары өйүүргэ ананар бырааһынньык. Сайыҥҥылыы саҥа ый бэс ыйа үүммүтүнэн хас биирдиигитин эҕэрдэлиибит. Уонна билигин биһиги биэриибитин көрө олорор эбит буоллаххытына тура биэриҥ уонна биһигиннин тэбис тэҥҥэ бэс ыйын алгыһын ылыныҥ. Айхал, айхал, айхал. Аан дойдуну айан тутан оҥорбут, орто туруу дойдуну огдолуйбат олохтообут, Айыы аартыгын арыйбыт, күн суолун тобулбут, айыы киһитин арҕаһыттан тэһииннээбит, күн киһитин көхсүттэн көнтөстөөбүт, үүс киис тириитэ өллүргэлээх бэргэһэлээх, үүс аас бэйэккэлээх, үүт таас олбохтоох, үкээр куйаас тыыннаах үрүҥ айыы тойон. Бэттэх-бэттэх көрөн ичиккин. Дом. Ити курдук ый алгыһын ылынныбыт, чахчы даҕаны бэс ыйыгар дьэ дьиҥнээхтии самаан сайыммыт кэлэр күнүнэн эһигини истиҥник эҕэрдэлиибит уонна биллэн турар, бука бары оҕолорбутун бүгүҥҥү оҕо көмүскэлин күнүнэн эҕэрдэлиибит уонна төрөппүттэргэ эмиэ истиҥ, төлөннөөх эҕэрдэ көтөн тиийдин. Бүгүҥҥү күҥҥэ бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр халлааммыт туруга хайдаҕый ону билиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда алта чааска 81, күнүһүн хүрбэ 1, хүрбэ кыраадыс сылаас. Илин эҥэр 9-13, күнүһүн 19, сүрбэ 1. Соҕуруу улуустарга сэттэ 9, күнүһүн 18, 19. Бүлүү бөлөх улуустарга 11, 12, күнүһүн сүрбэ 3, сүрбэ 4 кыраадыс сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан 10, 13, күнүһүн 19, хүрбэ кыраадыс сылаас. Арҕаа улуустарга 11, 12, күнүһүн хүрбэ 2, хүрбэ 4. Халыма Нигир улуустарга 12, 17, күнүһүн 14, хүрбэ 2. Дьааҥыга 7, 15, күнүһүн 14, 17. Хотугулуу арҕаа улуустарга 5, 13, күнүһүн 9, 17 кыраадыс сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 12 кыраадыс сылаас, салгын баттааһына 700, 4 6 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн Дьокуускай куоракка хүрбэ-хүрбэ 2 кыраадыс сылаас. Бүгүн Дьокуускай куораппытыгар 22 кыраадыска тиийэ сылыйар эбит. Онон бүгүн наһаа үчүгэй настроениелаах саҥа ыйы бука бары көрсүөххэйиҥ. Оннук. Оннуттан билигин буоларын курдук республика сүрүн сонунугар болҕойуохха. Үтүө сарсыарданан эһиги Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Павел Никифоров үлэлиибин. Саха сирин паромнара диэн мобильнай сыһыарыы нөҥүө паром расписаниетын, өҥө сыанатын, ханна тиийбитин буола турар бириэмэнэн кэтиэххэ сөп. Сервис Google Play уонна App Store платформаларга киирдэ диэн инновация сыыппара сайдыытын министиэристибэтигэр иһитиннэрдилэр. Тустаах сыһыарыыны инфокоммуникационнай технологиялар республикатааҕы кииннэрэ ырытан оҥорбут. Билигин манна Дьокуускай Аллара Бэстээх уонна Хачыкаат Мохсоҕоллоох хайысхалара киирдилэр. Сезон устата бу сыһыарыыга атын хайысхалар эмиэ холбонуохтара. Маны таһынан Дьокуускай Аллараа Бэстээх икки ардынан туоруур сиргэ видеонан кэтээн көрүү тэрилиннэ. Чуолаан Даркалаах өттүгэр аҕыс камераны туруордулар. Аны Дьокуускай Аллараа Бэстээх Дьокуускай хайысханан Рукавишников теплоход дьону таһыытын саҕалыаҕа. Билиэт сыаната икки аҥаар мөһөөххө тэҥнэһиэ. Барыллааһын расписание быһыытынан теплоход кэлэ-бара төттөрү рейси оҥоруоҕа. Бу туһунан Лена Транс тэрилтэ иһитиннэрэр. Дьокуускайга перинатальнай кииҥҥэ ковидтаах дьахталларга туспа акушерскай инфекционнай отделение тэрилиннэ. Барыта 20 миэстэлээх. Статистика көрдөрөрүнэн ааспыт сылга перинатальнай кииҥҥэ ковид инфекциятыгар сыстыбыт дьахталлартан 233 оҕо күн сирин көрбүт, онтон быйыл 70 буолла. Төрөөбүт оҕолорго ПЦР-тест инфекцияны булбатах. Перинатальнай кииҥҥэ дьахталлар ковид утары эмтэниини ааһан, оһон баран патологическай отделениеҕа оҕолорун көрө көһөллөр. Саха сирин судаарыстыбаннаһын күнүгэр республика бастакы президенэ Михаил Николаев библиотека архыыбын мультимедийнэ саалатын бар дьоҥҥо билиһиннэриэхтэрэ. Бу туһунан Хаҥалас улууһун Чапаай бөһүөлэгэр суруналыыстарга иһитиннэрдилэр. Михаил Николаев аатынан киин билигин Чапаай бөһүөлэгэр үлэлиир, онно сыһыары тутуу бастакы таас атаҕын 2019 сыллаахха үөрүүлээх быһыыга түһэрэргэ республика бастакы президенэ Михаил Николаев бэйэтинэн кыттыбыта. Билиҥҥи кэмҥэ улахан мультимедийнэ саала бүтэн эрэр, инженернэй ситимэ оҥоһуллубут, ис өттүгэр бытархай үлэтин ситэрэллэр, салҕыы миэбэли уонна оборудованиены таҥыахтара. Чапаев бөһүөлэгэр биир улахан тутууну Конгрометалл диэн акционернай уопсастыба бүлүүр. Онтон буолла холобур бастакы этээһиллахха бу коворкинг зал диэн буолар. Коворкинг диэн англия тыла. Ол аата бииргэ тэҥҥэ үлэлэһэбит. Мастер-класстарбытын, конференцияларбытын, семинардарбытын, лекцияларбытын манна бастакы этээскэ ыытабыт. Онтон буолунна иккис этээспитигэр полностью конференц-зал курдук мультимедийный конференц-зал буолуохтаах сөп. Онтон ону тэҥэ бу манна биһиги кабинеттаахпыт, хостордоохпут. Бу хосторго биһиги кэлбит ыалдьыттар бүтүннүү үлэлиир кыахтаах буолалларыгар оттон эмиэ технологиятын, техникатын, оборудованиетын эмиэ баар буоларыгар биһиги ситиһэргэ оттон итинник үлэлиибит диэн этиэххэ наада. Манан таһарын түмүктүүбүн чаас аҥара кэриҥинэн эфиргэ көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Эһиги сонуннары биһиги сайтпытыгар ааҕыаххытын сөп nvk-онлайн.ru. Бэс ыйа сайын кэрэ кыыһа, силик ситэр мааны далбара. Тыллар кэрэннэн тыыммыта, үчүгэйиэн, уһуктар уйгун ууммута кэрэтиэн. Бэс ыйа, бэс ыйа кэрэ куо, ырыалаах кэлбитэ кырдалга. Бэс ыйа, бэс ыйа ырыа куо, сибэкки ыһыаҕын ыспыта. Кэрэ кыыс үөрүүтүн үҥкүүтэ, көҥүл көтөрдүүн көтүстэ. Ойуурга хонууга оһуор үктээтэ, үрэххэ өрүскэ көҥүлү уруйдаата. Ырыа кыыс айылҕалыын алтыста, күөрэй күннүүн күннэтэ күлүстэ. Ыллыы-ыллыы үрүҥ түүнү симээтэ, хоһуйа-хоһуйа силик симэҕин ситэрдэ. Кэрэтиэн кэлбитэ бэс ыйын мааныта, сайыҥҥы сарсыарда мичээрдии үөрбүтэ, үчүгэйиэн отун-маһын оһуордаах ойуута, ыһыахтыыр түһүлгэ силигэ сиппитэ. Олус Саҥа үчүгэй ыйбыт хоһоон. үүммүтүнэн. Наһаа үчүгэй. Махтал Гия билигин буллаҕына биһиги саҥа ыйбытыгар сулустарбыт туох диэн сүбэлииллэрин бу үүммүт күҥҥэ ону салгыы көрүөххэ. Кой бэлиэлэхтэр, улахан бырайыагы ылсарга куттаныма, толлума, эйиэхэ анаммытын өйдүөх тустааххын уонна бу күн ханна да ыксаама диэн сүбэлииллэр. Оҕус бэлиэлээхтэр, эн сүбэҕэр көмөҕөр наадыйар дьоҥҥо аккаастаныма, көмөлөс. Өскөтүн настроениеҥ түстэҕинэ, сөбүлүүр ырыаҕын истэҥҥин сэргэхсий. Игирэлэр, бу күн атыы-эргиэн кииннэрин кэрийэргэ бэртээхэй күн. Үлэҕэр оттомо суохтук сыһыаннаһарыҥ табыллыбат, бу күн эн тускунан тугу саҥаралларын болҕойон иһит уонна түмүктэ оҥоһун. Рак бэлиэлээхтэр, ханнык баҕар боппуруос эйигин ньиэрбинэдэтэр, кыһаллыбат буола сатаа, диэн сулустар сүбэлииллэр. Болҕомтоҕун оҕолоргор анаа, сулумах рактар таптал өттүгэр охторго тиэтэйимэн. Хахай, уруккунан олорума, олоххор саҥа сүүрээни киллэрэртэн куттаныма, ханнык баҕарар ыарахан балаһыанньаттан кыайыылааҕынан тахсар кыахтааххын. Кыыс, тус олоххор улахан уларыйыы күүтэр күннээҕи былааны уларытаргын куттаныма. Ыйааһын, бу күнтэн олус элбэх тутулуктаах, онон ыһыктыма, найбарыма, мөккүөрдээх боппуруос үөскүүр түгэнигэр кырдьыккын дакаастаан дьону кытта иирсимэ. Скорпион, ылыммыт суолгуттан халбаҥнаама, инниҥ диэки эрэллээхтик хардыылаа, сотору кэминэн ситиһии үрдүк чыпчаала эйигин күүтэр. Охчут, өр кэмҥэ олоххо киллэрбэтэх дьыалаҕын биир күн иһинэн толорор кыахтааххын, дьиэ ис-тас үлэтин үмүрүтэргэ табыгастаах күн үүммүт. Чубуку, үрдүк дуоһунастаах киһиттэн хайҕал, махтал тылларын тутуоҥ, эйигин кытта биир интэриэстээх киһилиин билсиһии күүтэр. Күрүлгэн, инникигэ былааҥҥын киэҥ эйгэҕэ ыһа-тоҕо кэпсээмэ, уһун болдьох иһигэр мунньуллубут дөкүмүөннэр кытта үлэ бүгүн табыллыыһык. Балыктар, интириэһинэй айаҥҥа турунуоххун сөп. Суот, учуот эйгэтигэр үлэлиир буоллаххына ордук болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр. Сулсар сүбэлэр эти курдук, эһиги күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, онно бу күҥҥэ санаа хоту аастын, туппуккут тупса турдун. Күндү көрөөччүлэрбит оттон билигин биһиги тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Саха сиригэр ыһыахтар ыытыллалларын туһунан быһаарыы эпидемиологическай балаһыанньаттан көрөн ылыллыаҕа. Бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев бэҕэһээ ыам ыйын 31 күнүгэр Саха сирэ иннин диэки биэригэ иһитиннэрдэ. Хас биирдии улуус уонна муниципальнай тэриллии ыһыаҕы ыытыы туһунан быһаарыыны эпидемиологическай балаһыанньаттан көрөн ылыныаҕа диэн эттэ. Ыһыах үгэс буолбут быһыылаах ыытыллар сирдэрин коронавирус тарҕаныытын сэрэтэр бары ыйыллыбыт миэрэлэри тутуһуллуохтаахтар. Мааскалаах сылдьыы, дезинфекция, термометрия, култуурнай программаҕа уонна тэрийиигэ кыттар дьон быһыы ылбыт буолуулара. Вакцинациялыыр дьаһаллар үчүгэй түмүктээх буолуохтара уонна тэрээһиннэр ыытыллыахтара диэн эрэнэбит. Түмүк быһаарыыны суһал штаб бэс ыйын ортото ылыахтара диэн Айсен Николаев эттэ. Сонуннары салгыыбыт. Мээ Хаҥалас улууһун олохтооҕо олунньу саҥатыгар тахсыбыт Хара хаар киинэни ааптар быраабын кэһэн смартфоҥҥа устубут, Ютубка тарҕаппыт. Устубут киинэтин Ютуб ханаалыгар аатын уларытан укпут, 15 күн иһигэр киинэни 5000 кэриҥэ киһи көрбүт. Хоромньу сууммата балтараа мөлүйүөн солкуобайга тэҥнэһэр. Билигин буруйдаах дьылата суукка тиксэрилиннэ. Россия олохтоохторун бэс ыйыгар үс хонуктаах үлэлээбэт күн күүтэр. Россия күнэ бэс ыйын 12 күнүгэр бэлиэтэнэр бырааһынньык быйыл субуотаҕа түбэһэр. Онон бэнидиэлинньик бэс ыйын 14 күнэ эмиэ өрөбүл күнүнэн биллэриллэр. Сымыыт инкубаторыгар туох да туох уларыттыы тахсарын хаһаайын төлөпүөнэ билэ биллэрэр буолуоҕа. Росэлектроника холдинг Омскайдааҕы научнай-чинчийэр институт прибордары оҥорор салаата инкубатор саҥа моделларын көрдөрдө. Фермерскэй хаһаайыстыбаларга ананар 500 уонна 4 тыһыынча сымыыт биирдэ угуллар кыамталаах. Маннык инкубатор чоппуусканы таһаарытын бырыһыана үрдүк уонна куруук хаһаайын хонтуруолугар сылдьар. Ити анал интерфейс оҥоһуллубутун кытта ыкса сибээстээх. Ол эбэтэр USB порт нөҥүө компьютерга холбонор кыахтаах. Бырайыак өссө биир сүрүн уратытынан өскөтүн инкубаторга туох эрэ уларыйыы таҕыстаҕына, тута ГСМ модуль көмөтүнэн хаһаайын мобильнай төлөпүөнүгэр биллэрии кэлэр. Онтон таҥас сууйар, иһит сууйар массыына баар эбит буоллаҕына, аны билигин наушник сууйар массыына баар буолбут. Баһаалыста көрүөххэйиҥ. Аха, массыына бу бу наушник сууйар дьоҕус массыына сыаната 33 доллар. Кини буллаҕына бу пробата хуох наушнига хууйар эбит. Үксүн холобура AirPods гин диэн куттар ордук бассаллар. Ото бэйэбинэн этэбин ааспыкка Дьокуускай куоракка Грес районун айаннаан истэхпинэ олус элбэх массыыналар тураллар этэ. Олох Грес олох хаҕаланыаҕыттан Дьокуускай куораттан олох бу тахсааты кытары сеп. Онуоха буллаҕына бу дьон паромҥа уочараттаан тураллар. Паром Якутия сыһыары нөҥүө паромнар сырыыларын билигин күндү биһиги көрөөччүлэрбит айанньыттар онлайн иһиги көрүөххүтүн сөп. Сыһыарыны App Store'тан уонна Play Market'тан хачайдыахха сөп. Билигин Дьокуускайтан Аллараа Бэстээх, Хачыкаат, Мохсоҕоллоох хайысхаларынан көрүөххэ сөп. Хас чааска бараллара, паром ханна кэлбитэ уонна камера нөҥүө биэрэги эмиэ көрүөххэ сөп. Ити кирдик, оттон сонуннары Онно то билигин уларыппыттар улахан массыыналар туспа атын паромҥа уочараттыыллар эбит, кыра массыыналар туспа тураллар. Уонна маннык ааһан иһэн көрдөхпүнэ маннык хайаабыттар маннык шлагбаун туруортааннар били хайыллар. Урут били бэйэ-бэйэлэригэр били уочарата суох киирэр игин түгэннэр бааллар дии билигин оннук буолбатах барыта контролланар эбит барытыгар маннык шлагбаун курдук үс тугунан туруортаабыттар этэ. Үчүгэй ити App Store-га на Play Market паромы Якутия нуруйдаххына тахсан кэлэр уонна бу холобура Даркылаахха аҕыс камера турар онно эһиги эмиэ тута бу биэрэккэ причалларын көрүөхтүн сөп. Оннук табыгастаах буолбут. Сөп оттон күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги эти хааны уһугуннарабыт. Сарсыарда турааттаан хадырман тыллаҥнаан ылабыт. Үчүгэйиэн сахабыт сиригэр олорорбут, үчүгэйиэн самаан сайыммыт кэлбитэ диэн бараммыт дьэ һэрээккэлиэххэ. Үтүө сарсыарданан күндү сахам һирин дьоно. Бүгүҥҥү сарсыардааҥы һэрээккэни миигин кытта оҥоруоххайын. Саҥалыаххайын илиибитин өттүкпүтүгэр уонна төбөбүтүнэн санныбытын таарыйа сатыыбыт. Биир, ыксаабаппыт икки, үс, түөрт, биэс, Алта, сэттэ, иннигэр кэннигэр бардыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Сүүрдүк моонньубутун ууннарабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт, иннибитигэр биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Халгыы барабыт, ханныбытын үөһэ аллараа хамсатабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Иннибитигэр эргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт. Кэннибитигэр биир, икки, үс, түөрт. Илиибитин ханныбытыгар уурабыт уонна эмиэ эргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт кэннибитигэр биир, икки, үс, түөрт. Молодецтар. Салгыы сиспит үөһэ өттүн уҥа-хаҥас эргитэбит. Биир, икки, үс, атахпыт хамсаабат, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Илиибитин үчүгэйдик ууннаран биэрэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Кэннибитигэр биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Илиибитин үчүгэйдик босхо ыытабыт. Иннибитигэр, кэннибитигэр. Үөһэ аллара илиибит көнө биир, икки, үс, түөрт. Билигин аллараа түһэбит. Атахпыт, биир атахпыт көнө. Үчүгэйдик быччыммытын ууннаран биэрэбит. Атын өттүтүгэр биир, икки, үс, түөрт. Манан бии хэрэккэбит түмүктэнэр. Доруобай буолун, күн аайы дьарыктанын, чэгиэн-чэбдик буолун. Көрсүөххэ диэри. Чахчы даҕаны күн аайы дьарыктанын биһигини кытта хас сарсыарда аайы хэрээткэлииргитин умнумаҥ. Күн аайы саҥа күҥҥэ биһиги хэрээткэлээн уһуктуохтаахпыт. Уһуктан бараҥҥыт били бэйэҕитигэр сөптөөх таҥаһы кэтиэххитин сөп. Биһиги ити тренердарбытын кытта тэҥҥэ хэрээткэлээрин. Ким хамсанар, ол уһун үйэлээх диэн оттон мээнэҕэ эппэтэхтэрэ. Ото бүгүҥҥү күҥҥэ оҕо көмүскэлин күнэ. Ото оҕо көмүскэлин күнүгэр бүгүн биһиги оҕо маҕаһыынын эһиэхэ билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Карусель диэн ааттаах маҕаһыын буолар. Оттон бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Карусель маҕаһыын салайааччытын солбуйааччыта Светлана Архипова уонна Карусель маҕаһыын администратора Аина Попова. Үтүө сарсыарданан. Бастатан туран, оттон эһиги оҕону кытары сыһыаннаах маҕаһыын буоллаххыт диэн, ону оҕо көмүскэлин күнүнэн эһигини истинник эҕэрдэлиибит. Онно дьэ билигин республика олохтоохторугар маҕаһыыҥҥыт туһунан сырдатаргыт буоллар. Биһиги эмиэ эҕэрдэлиибит оҕо көмүскэлин күннэрин күнүнэн төрөппүттэри, бары оҕолору уонна биһиги маҕаһыыммыт Карусель диэн ааттаах. 2018 сыллаахтан үлэлиир. Бу кэмнэргэ буоллаҕына иккис эфирбит буолар. Ааспыт нэдиэлэҕэ кэлэммин кыратык коляскаларым туһунан билиһиннэрэн барбытым. Бу ыһырыга буоллаҕына биһиэхэ саҥа фирма киллэрдибит. Леонелла уонна Киндеркрафт диэн польская фирма. Аха, ол фирмалар тустарынан игин кэпсээрибит сайыҥҥы оҕо велосипедтарын, самокат, автокресло туһунан көрдөрө кэллибит. Ото туох эмэ чэпчэтиилэри оҥороҕут хадары киһи били Бырааһынньыкка буоллун, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ. Оҕо көмүскэлин күнүнэн буоллаҕына бүгүн хүрбэбиэс бырыһыаннаах скидка именно бүгүҥҥү күҥҥэ диэн бэҕэһээ киэһэ биллэрбиппит. Аха, а так постоянный скидка хүрбэ бырыһыаннаах, онно эбии биэс бырыһыан. Туох баар барытыр малга буолар, онтон ороннорго, онно Джои фирма коляскаларыгар хүрбэ бырыһыаннаах скидка. Аха, ити экраҥҥа көрөргүт курдук ото бу маҕаһыыҥҥа туох баарын көрөбүт, бу хаҥа төрөөбүт оҕоттон хаҕалаан барыта баар Ороннор. эбит. Ороннор, комодтар бааллар, билин акция буола турар. Холобур, билигин оҕо ороно хас сыаналааҕый? Оҕо ороно 5 тыһыынчаттан тахса буолар. Аха. Уонна матрас идет в подарок. Билиҥҥи кэмҥэ акция буола турар. Аха. Акциябыт бүтэрэ чугаһаата, онон кытаатан кэлэнгэ успейдаан. Кэлэн көрүн, бу коляскалар, автокреслолар, электрокачели, манежи, араас көрүҥнэр барыта бааллар. Аха. Аха, торговые марки Joy, Kindercraft, Леонелла. Оҕо таҥастара бааллар Оҕо таҥастара бааллар, выпискаҕа сөптөөх таҥастар эмиэ бааллар. Кэллэххитинэ хас биирдии консультаннар барытын быһааран көмөлөһөн биэрэллэр. Уурдарар услуга баар. Уонна барыларыгар хүрбэ, хүрбэ биэс бырыһыаннаах скидочная карта бэлэхтиир. Ээ, наһаа үчүгэй Ити курдук ото биһиги ити карусель маҕаһыыны биһиги көрөн аһардыбыт ити видеоҕа бүгүн өссө чэпчэтии баар буолар диэтилэр. Онтон күндү хахабытын олохтоохтор өскөтүн эһиги оҕолоргутугар тугу эрэ лаары сылдьар буоллаххытына бүгүн дьэ бу чэпчэтиилээх маҕаһыыҥҥа карусельга тиийиэххитин сөп эбит. Онтон туох диэн ыйытарымпыный? Бу туохтарбыт туһунан кэпсиэххэ дии. Бу туга аҕаллыгытый? Кимиэхэ анаммытый хас саастаах оҕоҕо? Майина Попова диэн биһиэхэ администратор. Билигин көрдөрүөҕэ. Бу улаана автокресло диэн. Оҕо төрүөҕүттэн 12 сааһыгар дылы олорор диэн. Уратыта диэн буллаҕына 360 градус эргийэр. Оҕоҕун аанын масынан аанын арыйан бараҥҥын оҕоҕун олордоҕун. Онно олордон ман бэйэтин эргитэн кэбиһэҕин. Туспа креслаҕын хостоон эбэтэр оҕоҕун иһирдьэ киллэри-киллэри укпат курдук гына. Быдан табыгастаах. Аха, бу положениета полностью үрдүүр. Хаҥа төрүөҕүттэн 12 сааһыр диэри бу автокресло бассар, тэнийэр. Уонна спинката барыта полностью сытар хаҥа төрүөх оҕо кинер. Вкладыш им барыта в комплекте. Изофикстаах кытыытыгар эбии тутулук. Наһаа үчүгэй эбит Уонна буоллаҕына бу сайыҥҥы кэмҥэ саҥа фирмалар кэлбиттэрэ диэбитим дии. Киндеркрафт уонна Лионелла диэн. Бу Рапид диэн Бигавел кожаный вставкалаах, резиновай көлүөһэлээх, араас дьүһүннэрэ, көрүҥнэрэ барыта бааллар. Бу Бигавел былаана оҕо координациятын наһаа сайыннарар. Аха, уонна буоллаҕына атаҕа сайдаргар иин барбыр. Тэппэт инньэ олорон эрэ билэ атаҕынан Тэппэт атаҕынан тэбэнэр, икки хааһыттан биэһир, алтатыар диэри, ну, по возрасту барыта олорор уларыйан биэрэр. Уонна бу үһүс буоллаҕына пять в одном диэн. Бу билиҥҥи трансформациятын биһи көрөн турабыт. Бу буоллаҕына үс көлүөһэлээх велосипед буолар. Онтон уларыйар маннык оҕо биэс сааһыгар диэри. Аха, биэс сааһыгар, алта сааһыгар дылы Самокат буолар диэ. Самокат буолар. Ручкатын маннык киллэрэн кэбиһэбит. Уонна көлүөһэлэрин буллаҕына маннык холбоон кэбистэхпитинэ иккери көлүөһэлээх буолар. Э, хата бэт баай эбит. Олох трансформер эбит. Трансформер. Ити хастаах буолары диэн отой. Бу сыаната буллаҕына үс тыһыынчаттан саҕалаан. Бу бэрэ буолбатах арааһынай көрүҥнэрэ барыта бааллар, арааһынай фирмалар эмиэ бааллар. Инни ураты баата баардар бааллар эбит. Өссө эһигиттэн инник курдук тугу көрүөххэ сөбүй маҕаһыынтан? Маҕаһыынтан ураты электрокачеллэр бааллар, олоппостор бааллар, оҕо олоппосторо. Аха, ол олоппостор холобура электрокачель да курдук буолаллар. Онно буллаҕына трансформируется, уларыйаллар, били оҕо аһыыр Аха. Аны туран ити оҕо ороннорун көрдүбүтчэ оҕо оронноругар буоллаҕына урукку били идже дьыбыт ороннорбут бааллар дьибили. Онтон билигин хатыр маннык төкүнүк манеж курдуктар баар буолбуттар ди. Ити хайдаҕай оҕоҕо? Ити буоллаҕына оҕо эмиэ трансформер диэн буолар. Төрүөҕүттэн алта ыйыгар диэри төкүнүк ороҥҥо сытар. Аха, үчүгэй диэн ханан даҕаны муннуга суох. Оҕо бэйэтин эчэтэр кыаҕа суох. Именно били төкүнүгүн иһин дьоннор ордук сөбүлээннэр ылаллар. Аха, просторное миэстэлээх, алта ыйыгар дылы онтон алта ыйыттан үс сааһыгар диэри уже овальный буолар. Эбэм биэрэҕин маһы ортотугар. Оччоҕуна кини эмиэ закругленный овальный формалаах буолар уһун олбоҕор. Хас саастарыгар диэри оҕолор табаардара иһи маҕаһыыҥҥытыгар баар? Биһи маҕаһыыммытыгар балтараатыттан икки. Ээ, олох хаҥа төрөөбүттэртэн Хаҥа төрөөбүтүттэн балтараа сааһыгар, икки сааһыгар. Ээ. Ото уонна табаардар бары сертификаттаахтар. Табаардар бары сертификаттаахтар. В основном российскай, Англия курдук, Польша курдуктарга үлэлии хатыт. Аны туран биһиги же бу карусель диэн атааммыт дьэ тиийээри гынабыт. Ханнан бааргыты хай дьэкки биһиги булан барабыт. Дьокуускай куорат уулуссата Лермонтова, онна 102 дьиэтэ. Ити хайа диэкки били дьоҥҥо Бар Каландаршвили уонна Лермонтова перекрестогар 16 этээстээх быһах сулуулаах хаамы кырһылый дьиэ турар олонно. Оччотугар оҕо көмүскэлин күнүгэр эһиги оҕолоргутугар төрөппүттэр бэлэх оҥоруоххутун сөп бээҕитигэр даҕаны бу бүгүҥҥү күҥҥэ олус барыстаах эбит чэпчэтии буолар 25 чэпчэтии чэпчэтиилээххэ карусельга тиийэҥҥит оттон эһиги сэҥээрэҥҥит сөбүлүүр табааргытын ылыныаххытын сөп буолар. Махтал буолун бу тиэһэ сырда кэлэҥҥит бэйэҕит маҕаһыыҥҥытын сырдаппыккытыгар. Аха, эһиэхэ ситиһини баарабыт. Дьэрэн билигин бу тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар сүрүн үлэннэн ыһүүлэтэ буолар. Быйыл республика үрдүнэн төрдүн аҥаар тыһыынча га сиргэ ыһыы үлэтэ ыытыллара былааннанар. Тыа сирэ рубрикаҕа биһиги биэрдилээхпит бэлэмнээбит материалыгар көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо бүгүн биһиги Нам улууһун партизан нэһилиэгэр Степан Терешкиҥҥа ыалдьыттыыбыт. Кини 2020 сыллаахха дьиэ кэргэн ферматын өйөөһүн программа чэрчитинэн гран ылан дьэ бу кини хаһаайыстыбатын, үлэтин-хамнаһын бүгүн биһиэхэ сырдатыаҕа. Дьиэ кэргэн ферманы өйүүргэ 15 мөлүйүөн ылбытым диигин дии? 15 мөлүйүөн ылбытым. Ол 15 мөлүйүөн иһигэр бу маннык саҥа техникалар бары киирдилэр да? 15 мөлүйүөҥҥэ Ол хотон киирбитэ, сүүс төбөлөөх хотон туттубутум. Уонна бу икки тракторы ылбытым Беларусь. Бу бу ыһыы техниката сеялканы кормовой программанан ылбытым. Бу сеялканы бэйэм талан ылбытым. Туох боростой сеялка буолбата бу үс эпэрээссийэни биирдэ оҥорор. Улаата хайыры хайыры дьэки. Кини биһи, например, бурдук ыһарбытыгар сири хорутан баран, дискэлээн баран, бараналаан баран ыһабыт. Онтон бу буоллаҕына харазы туох сымнаа сиргэ бэйэтэ сири аннынан хайаан киирэн харазы сиэмэтин түһэрэн баран каток да катоктаан кэбиһэр. Ари хэлэр кэбэр аҕайах буолу бар эй хаятын диэммин. Очол ате үс функцияны толорор да? Үс функцияны. Бу манан кини Сири хорутта. Сиэмэтин сиэмэтэ манан түһэр. Бу манан түһэр. Сиэмэтэ түһэр. Улаханнык били хайаабакка уонна котоктан кэбиһэр. Тан сабан кэбиһэр. Да. Оччо урут буллаҕына ити үс функциясын үс техника төлөлөөн кэллэҕэ. Сири хорутан баран сеялканы ыытаан, онтон котогу котогу ыытаан бүтэһик трактор. Бу саҥа технология диэн инне хаттаҕа дии күүһэ. Оттон манна иһин биир модернизация бэйэбит күүһүрдэн хайаан сваркалаан иһин биир оҥоробут. Ата сыаната хас эбитий? Билин сыаната буллаана былырыын ыңыттан ыараабыт сыаната бу. Икки бүк ыараабыт курдук буолла. Эн хаска буккыны тэһигире Бу балтараа миллион, үс үс елканы. Балтараа миллион бут. Карма кармапиродство программатын онно көмөлөһөн эбии быраҕан. Хантан ылаҕыный сиэмэҕэ инигин? Барыта бэйэҕиттэн ээ атылаһаҕын да эми? Бу туох программатына? Эми Мисирхоз. Мисирхоз программатына. Мисирхоз көмөлөһөр өйүүр буолан улахан кыайыыны оҥоробут. Удобрениетын тэҥҥэ маннык уган Инне кутабыт тэҥҥэ удобрениета барар. Азот, фосфор, калий. Бу үрдээҕин көмөлөһөр да? Ити иһин биир саах удобрениета бар битта. Саах бэйэтэ. Онно сааҕым улал азоттаах, фосфордаах, туохтаах ба. Хин биир онно функциялаах. Эбиэс кутан бараннар билигин дальше ыһа барыахтара. Билигин манна көрөөрү хайдах хайаан барарын. Билигин аллара түһэриэ оны. О, сир аны, сир аны киирдэ. Бүттэ о барда ди кура. О баран баран маны кодуктан киирэн барар. Да. Аха. Эн бу маннык үс холботкон ити биири иккини холбообуккун быһылаахпын. Аха, ити улахан трактор 105 кыахта. Бу була биир трактор биир тугу саар, иккини кыайбат Беларусь маны. Хас гаа сиргэ ыһыыһаҕыный хылнахсыны Бу сүрбэ гаабы. Эбии аһылыга суох киһи сүөһүттэн элбэх үүт ылбат. Оннук отон дьэ бу сүөһүгүн хантан ылбыккыный уонна боруодалара ханныгый? Мин бэйэм илин иҥэртэһэччибин. Ээ. Уонна кыра дэхпиттэн дьоннорум сүөһүлээхтэр этинэн сементаль боруоданы иитэр этиэс. Ол бэйэм сүөһүлэрбиттэн кыра сылдьан ыатахпына где-то сайынын 15 сүүрбэ литрин ыыр этим кыра сылдьан. Уонна манна кэлэн бара улаатан билин бу бириэмэлэргэ көрдөхпүнэ хэтте аҕыс эрэ литр средний уон уон иин литрэ. Аны тоҕо кыраны диэмми хайа уонна бу гран ылан баран сразу илин сементаллары тумултан ысхапыка тумултан ылбытым. Десятканы тейсе бесимиттен. Хүрбе бес төбүнүн буту. Хотоҥҥун киирэн көрөбүт да. Бу ата хас мөлүйүннээх хотонуй дьэ? Бу 10 мөлүйүннээх. Бу бэйэм былааннаан оҥорбутум. Аты туохтар курдук уп-уһун ынырык улахан хотон ороскуота бэрт. Били тымныы постоянно газ ититэн оһох оттуохха наада или отопление баар буолуон наада. Бу манна былааны бэйэлэрин итиилэринэн тураллар. Сахалыы махалыы токкуйдаатым. Аха, сахалыы. То бу уота суох барар. Уровневая система. Онон үчүгэй. Туохтаан хостурнаат туохтана. Билин туох барыта ыыры турар үрдүү турбатта уотун уот төлүүрэ кытта газ төлүүрэ кытта үрдээн иһэрди. Ол иһин барыта эконом варианынан оҥороһутуга ханаады бэт бэт тугунан. Бу самотеком бэйэтэ барар. Ол аата бу үөһээ турар бу били намыһах буолан буолла. Намыһах буолан бу маннык кэлэр. Бу система унитаза. Ол ону кыраанар ийэм иһин. Бу уллааны манан уута түһэр. Итиннэ уллааны туолуутун саҕана бу сабан киирэ. Бэйэн сабаҕын. Бу бэйэтэ бу Автоматом диэн. Бу уровню тополуок сабан иһин. Эн онно наадыйбаккын. Оттон бараргар кырааҥҥын ылан сабан иһэн. Оо кырааны уу хайаабатын диэн. Арааһынан буолар. Тэһин биир хабаһыччаан. Бу маннык система унитаза дьахайчы ороскуота да кырас. Эн бу интернеттен көрбүтүн дemi? Ол бу анараттан Новосибирскайтан бараммын бэйэм көрөн истэн хайаан барытын атылаһан кэлбит. Фермер буолбуккуттан кэмсиммэккин да? Хава уже бэйэм свободное плавание сылдьабын үлэлиибин. Хантан да иҥнэппин, кимтэн да толлубаппын. Көҥүл буоллаҕын. Көҥүл эһэ. То Барыстаах да бу фермер буолар. Билигин тыа хаһаайыстыбатын бу үүт сыанатын үрдэтэн олох ынырык абыраата. Алтуон окойга таһааран. Онно уже чувствуйданар буолла бу. Былырыын, например, отут пести туттара дьиэ плохо билигин алтуонна буолла дьэ. Уже ордон туохпан эрэ өссө эбии улаатыннаран дальше хайыр курдук буолан киһи хайыр. Үлэ киһитэ да быыс булан биһини кытта кэсэппиккэр махтаббытын биллэрэбит, оннуттан таһаарыылаах үлэни баҕарабыт. Кытаат. Саҥа ыйынан, саҥа күнүнэн күндү көмүс көрөөччүлэрбит үөрэ-көтө уһуктун уонна биһигини кытта бииргэ буолун. Оннук ото бүгүн долгутуулаах, үөрүүлээх күн, бүгүн биһиги оҕолорбут күннэрэ оҕо көмүскэлин күнэ. Оҕо баар буолан күн күлэр, оҕо баар буолан сир симэнэр, Оҕо баар буолан дьон дьоллонор, оҕо баар буолан олох салҕанар. Оҕо чаҕаархай күлүүтүттэн күммүт саҕаланар, оҕолор тустарыгар ийэ, аҕа долгуйар, оҕо туһугар олохпут салҕанар, оҕо көмүскэлин күнүнэн өссө биирдэ бука баргытын эҕэрдэлиибит. Чахчы даҕаны биһигини кытары көрөөччүлэрбит сөбүлэһэр буолуохтааххыт. Дьиэҕэ оҕо баар буоллаҕына, дьол соргу тосхойор. Дьиэҕэ оҕо баар буоллаҕына, дьиэҕэ били таҥас таһылыннын, оонньуур даһылыннын бу дьол буолар. Биллэн турар. Онтон биһиги WhatsApp илдьитэргэ киирэбит. Оҕобун Ымыков Байырчыгы түөрт сааскын туолбуккунан истиҥник эҕэрдэлиибин, куруук үөрэ-көтө сырыт, чугас дьоҥҥор туһалаах киһи буола улаат диэн, сыллыыбын, куоһабын, ахтабын диэн аҕаҥ эйиэхэ илдьитин тиэрдэр. Онон истиҥник эҕэрдэлиибит. Күндү көрөөччүлэрбит саха телевидениетын биэриилэрин бука бары сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Оттон бүгүн эмиэ аһаҕас эпииргэ тиэргэн биэрии буолар. Билигин оҕуруот кэмэ дьон дьэ хайдах олордорбутуй диэн бэйэ-бэйэлэрин кытар уопут үллэстэллэр. Маныаха бүгүн тиэргэн биэриигэ оҕуруот үүнээйитин буорун сөпкө оҥорууга уонна да тэттик сүбэлэри биэриэҕэ Саха Республикатын сир оҥоһуутугар сулууспатын сүрүн агрохимига Александр Прокопьев 11 чааска бэһэ эпииргэ көрөөрүн, кэпсэтиигэ кыттыһаарын. Ону тэҥэ ырыа киэһэтэ диэн биэриини үгүс дьон сөбүлүүр. Онуоха сиэттэрин Михаил Сергеев эһиэхэ хас киэһэ ахсын ырыа киэһэтин бэлэх уунар. Манна эһиги сөбүлүүр ырыаһыттаргыт кэлэн ыллаан иһитиннэриэхтэрэ, олохторун туһунан кэпсиэхтэрэ. Бэҕэһээ Милена Борисова ыалдьыттаабыт буоллаҕына, бүгүн ким буолуой? Онон киэһэ эмиэ биһи каналбытын кытары бииргэ буолаарыҥ. Оннук. Онтон билигин республика сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан эһиги Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Павел Никифоров үлэлиибин. Вице-премьер Ольга Балабкина Манчаары оонньууларын бары кыттааччытын, ол иһигэр спортсменнары, тэрийээччилэри Горнай улууһун олохтоохторун вакцинаны ааһарга ыҥырда. Ол тустаах тэрээһинигэр кыттарга булгуччулаах условия буоларын бэлиэтээтэ. Маны таһынан кини Айсен Николаев ыйааҕынан коронавируһунан сибээстээн киирбит хааччахтыыр миэрэлэр бэс ыйын 15 күнүгэр диэри уһаабыттарын эттэ. Маныаха брифиҥҥэ биллибитинэн, сүрүннээн ыарыы ыараханыттан тутулуктанан балыыһаҕа сытан эмтэнэр киһи ахсаана элбээн иһэр. Онон онтон республикаҕа кэлбит вакцина 200 тыһыынча кэриҥэ дозата бүгүҥҥү туругунан 83 бырыһыана туттулунна. Чугастааҕы күннэргэ эбии партия кэлиэҕэ. Бастакы быһыыны барыта 165 тыһыынча кэриҥэ киһи ылла, иккис компанияны 110 тыһыынча 300-тэн тахса киһи туруортарда. Земскэй учуутал программанан тыа сиригэр эбэтэр кыра куораттарга үлэлии барар учууталларга биир кэмнээх төлөбүрү ылар быраап иһин куонкурус түмүгүн хамыыһыйа быһаарда. Манна 16 вакансияҕа 68 киһи кытынна. Хамыыһыйа Абый, Анаабыр, Булуҥ, Үөһээ Халыма, Дьааҥы, Эдьигээн, Муома, Орто Халыма, Эбээн Бытантай уонна да атын оройуоннарга үлэлии барар учууталлар испииһэктэрин бигэргэттэ. Онуоха Усуйаанаҕа Хайыр орто оскуолатыгар информатикаҕа уонна физикаҕа учууталын миэстэтигэр эбии сүүмэрдээһин ыытыллыаҕа. Земскэй учуутал программа кыайыылаахтара 2 мөлүйүөн солкуобайдаах биир кэмнээх төлөбүргэ тиксэллэр. Дойду үрдүнэн биир кэлим экзамены туттарыы саҕаланна. Чуолаан выпускниктар нуучча литературатыгар, химияҕа уонна географияҕа билиилэрин бэрэбиэркэлэниэллэр. Саха сиригэр 7 тыһыынча кэриҥэ киһи сорудаҕы толоруо, ону тэҥэ 12 тыһыынчаттан тахса тохсус кылаас үөрэнээччитэ биир кэлим судаарыстыбаннай тургутууну ааһыаҕа. Үөрэх кыһаларыгар санитарнай нуорманы тутуһаллар, аудиторияларга оҕолор бэйэ-бэйэлэриттэн тэйиччи олороллор. Республикаҕа барыта ЕГЭ-ҕэ анаан 231 пуун арылынна. Сорох пууннар дьиэҕэ тэрилиннилэр. Санатабын быйыл былырыыҥҥы курдук биир кэлим экзамен сорудаҕын үрдүк үөрэххэ эрэ туттарсааччылар толороллор. Экзамен от ыйын иккис күнү түнүгэр диэри салҕаныаҕа, эбии күннэр от ыйын 12-иттэн 17-тигэр диэри олохтоннулар. Оскуоланы бүтэрээччилэрбит да быйыл уопсайа алта тыһыынчаттан тахса оҕо биир кэлим экзамены талан үрдүк үөрэххэ киирээри бэлэмнэнэ сылдьар. Күннэтэ маннык экзамен иннинэ бастаан үлэһиттэргэ инструктаж барар. Мааны сарсыарда кэлэммит биһиги үлэһиттэргэ инструктаж биэрбиппит. Аны билигин бу оҕолорго инструктаж бердибит. Ол кэнниттэн оҕолору биирдиилээн ааттарынан ыҥыраннар манна документарын бэрэбиэркэлээннэр оскуолаҕа киллэрэллэр. Манан таһарын түмүктүүбүн, эфиргэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ сылдьыҥ. Муус устар бүтүүтэ биһиги ханаалбытыгар дьол түһүлгэтэ бырайыак быһа эфиргэ ыытыллыбыта. Маныаха сүрүн бирииһи ылбыт бу киһиэхэ сүрүн бирииһи туттарбыттарын баһаалыста билин көрүөххэйиҥ. Здравствуйте! Спасибо! Кыйлахтабыт кэллилэр, дьол түһүлгэтэ. Судьяк күлүүһүн Уус Алдан Дүпсүнүн ыаллара Новгородовтар Дьокуускай Саталыгар сабыс-саҥа дьиэ күлүүһүн тутан үөрүүлэрэ үксээтэ. Этэргэ дылы куоракка киирдэххэ түһэр, хонон-өрөөн аһар тупсаҕай дьиэлээх, гаражтаах уһаайбаланнылар. Оттон маннык кыаҕы ахсыс төгүлүн ытыллыбыт дьол түһүлгэтэ бырайыак бэлэхтээтэ. Бу кэргэним Петр Николаевич биир билиэт ылбыта хаһан да ылааччыта суох. Ону хайдах эрэ биир билиэти ылларбыта племянницабытынан. Олох соһуйан хаалбыппыт, итэҕэйбэтэхпит. Мин хайдах эрэ Оонньоон этэрэҕин дуо диэх курдук, атыгым кыдьыктыы буолан соһуйбуппут наһаа шит. Ыал аҕа баһылыга Петр дьиэтэ-уота икки массыына киирэр гаражтааҕын, гааһа-уота тардыллыбытын итиэннэ тэлгэһэтин тула тимир күрүөлээҕин хайҕыы бэлиэтии көрдө. Кырдьык учаастакка диэри уот, күөх төлөн ситимин тартарыы манан аҕай буолбатах. Үөрэн турабыт. Икки, икки массыына киирэр гаражтаах, Онтон киир доллар диэбиккит барыта бэлэм булай. Главное тугута был холобура. Дьол түһүлгэтэ бырайыак номнуо ахсыс төгүлүн ситиһиилээхтик ыытыллан Саха сирин олохтоохторугар элбэх кыаҕы биэрдэ, саҥа саҕахтары арыйда. Ол иһин да буолуо дьон-сэргэ сэҥээриитин ылыан ылар. Бу бырайыак инникитин да салҕанан барыа диэн тэрийээччилэр этэллэр. Бу бырайыак ахсыс төгүлүн ыытылынна. Бу сайын хайаан да тохсус төгүлүн ыытыллыаҕа. Көхтөөхтүк кыттаарын дьон сөбүлүүр, көрдүүр, кыайар, дьоллонор. Санатар буоллахха, бу проект социальнай суолталаах бэлэхтэри эмиэ оҥорор. Ол курдук Аммалар, Муомалар, Уус Алданнар бэртээхэй оҕо оонньуур былаһааккаламмыттара. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Дьол түһүлгэтэ! Күндү көрөөччүлэрбит дьэ самаан сайыммыт салаллан кэллэ. Онтон Оҕолорбутун биһиги тугунан дьарыктыыбыт диэн үгүс төрөппүт долгуйар, мунаахсыйа сылдьар буолуохтаах. Оҕо хайыҥҥы сынньалаҥын туһунан бүгүн биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Бу туһунан биһиэхэ сырдата кэллилэр Юные Якутяне республикатааҕы ресурснай киин дириэктэрэ Варвара Альбертовна Васильева үтүө сарсыарда уонна Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия филиалын тохсус кылааһын үөрэнээччитэ, Саха Республикатын Ил Түмэн ыччат парламенын үөрэнээччилэр ассамблеяларын бэрэссэдээтэлин солбуйааччыта Амелия Колосова бу үтүө сарсыарда кэлэн олороллор. Брааволорун. Бырааһынньыгынан. Аха, дьэ оттон оҕо көмүскэлин күнүнэн эҕэрдэлээн тураммыт бүгүн дьэ оҕолор тула кэпсэтиэхпит. Дьэ оҕо хайыҥҥы сынньалаҥын туһунан хаҕалыахха. Оҕо сынньалаҥа диэн эттэххэ биһи бэйэбит ресурсный центрбытыгар үс лааҕырдаахпыт. Лааҕырдарбыт ааттара связист диэн. Связист лааҕырбыт биһиэнэ спортивнай уонна үлэ лааҕыра. Онно сынньаныахтарын сөп спортка дьарыктаах оҕолор, спортунан интэриэһиргиир оҕолор, Оны биһиэхэ кэлэн футболисттар сынньаналлар. Наһаа үчүгэй. Ити хас саастарыттан? Ити буолна 12 саастарыттан, ото биһи буолна положениебытынан 6 саастарыттан ылыахпытын сөп. А так буна 12 саастарыттан сылдьаллар. Оҕолор онно дьарыкка учебно-тренировочный сборы диэн буолар сөп. Онон дьарыктаналлар онно. Ити хонуктаах Ити хонуктаах. Хас күн буоларый? Сүрбэ бир хонук буолар. Сүрбэ бир хонуктан ыла оҕолор сылдьаллар. Онно буолана Онно дьон дьарыктаныахтарын сөп, наһаа үчүгэй площадкалардаахпыт, олорор сирдэрдээхпит. Ол үрдүнэн өссө биһиэхэ Кэскил диэн лааҕыр баар сөп. Эмиэ хонуктаах, хүрбэ биир хонуктаах, онно биһиэхэ оҕолор сылдьаллар творческай уонна идэлэрин талбыт оҕолор. Сөпкө талбыт оҕолор, талааннаах оҕолор сылдьаллар. Ол аата улахан арыы обургу Оһо алта алта аҥаар састартан сылдьахтарын сөп, 10 састарыгар диэри. Миэстэлэр билигин төһө туолан эрэллэри уонна билигин дьаҥ кэмигэр онлайн буолбатах буолла хайдах хайыллар иннэ Биир лааҕырбыт биһинэ связист бу уже хаҕалаан барыахтаах бу күннэргэ бэс ыйын 15 күнүттэн саҕаланыахтаах миэстэ олох суох оҕо барта сынньаныан баҕарар төрөппүт бары ыытыан баҕарар онно миэстэбит олох суох буолан хаалла сеп онтон кэскилгэ биһиэхэ эмиэ от ыйын бэһис күнүттэн саҕаланар онно эмиэ миэстэ суох бу миллионера баран сынньаныахтаах ол үрдэн биһиэхэ өссө биир лааҕырдаахпыт үһүс лааҕырбыт диэн баар Ол лааҕырбыт аата Сир устара диэн Сунтаар улууһугар баар. Ол билин үлэлии турар. Киниэхэ билин кинилэргэ билин 32 оҕо сынньана олорор. Профильнай сменалардаах. Профильнай сменалар барыта туризм, спорт уонна естественно научнай өттүнэн буолар. Наһаа үчүгэй эбит. Олор онто миэстэлэр номнуо бүппүттэр. Ото биһиэхэ манна кырачаан Амелия кэлэн олорор. Кинини кырачаан диибин даҕаны номнуо истиҥ эрэ. Саха Республикатын Ил Түмэн ыччат парламенын үөрэнээччилэр ассамблеяларын председателин солбуйааччыта диэн. Яман кайгын кэпсээрэ баһаалыста. Хайдах бу Ил Түмэн ыччат парламенын үөрэнээччилэр ассамблеяларын председателэ солбуйааччыта буолбуккун эн билигин тохсус кылааскын дии. Мин билигин хэттис класс. Э, хэттис класскын, бырастыкын, аха. Биһиги бу ассамблея ассамблеяга биһиги ровно бу саас уларыппыппыт, бэйэбитин тохпутун. Бары уже 11 класстар буолана оҕолор тиийбэттэр. Аха. Сеп, аны туран ото бу кружок бар ди, я и право диэн. Аха, бу манна сылдьаргын баһаалыста кэпсиириҥ буоллар оҕолорго, төрөппүттэргэ холобур өйдөбүл ылар курдук баҕар эн кэпсээниҥ кэнниттэн кинилэр бу кругокка эмиэ киириэхтэрин баҕарыахтара дии. Бу кругок наһаа интэриэһинэй, бэн Интэриэскин этэҕин, бэн мнениеҕин этэҕин. Араһынай модель ООН-ҥа, модель Госдума кыттаҕын. Итиннэ эн ити куруһуокка хас сааскыттан сылдьыбыккыный уонна санааҕын хайа этэргэ үөрэнэр буоллаҕын дии? Аха. Мин ити куруһуокка дьарыктаммытым ровно икки сыл буолла. Ити икки сыл дьарыктанарбар элбэх ситиһиилэрдээхпин уонна. Оччо үөрэххэр ити юриспруденция өттүгэр барыаххын баҕараҕын да? Ээ. Ото чахчытааны бу олох көхтөөх оҕо диэххэ наада буолар дии. Онтон хайыҥын хайдах былаанныгыный? Мин сайыммар былаанным диэн ити лааҕырга Академия будущего диэн. Ити кэскил тугур. Баралла. Уонна ийэбэр, эбээбэр көмөлөһөр былааннаахпыт. Варвара Альбертовна тоже бу юные якутяне диэн республикатааҕы ресурснай киин туһунан биһиэхэ сырдатарын буоллар көрөөччүлэргэ. Саха сирин эдэр ыччата диэн буолар. Бу биһи тэрилтэбит аата сахалыттахха онтон биһи дьарыкпыттан эбии үөрэхтээһин дьарыктана полностью. Ол үрдүнэн бу өссө стратегияны токкуйдуубут. Эбии үөрэхтээһиҥҥэ элбэх курсы ыытабыт, элбэх тэрээһини ыытабыт. Бу былырыын 230 тэрээһин ыыппыппыт уонна онно наһаа элбэх оҕо кыттар. Бу Төһө да пандемия буолбутун үрдүнэн химмир аан дойду үрдүнэн барытынан кытта сатыыллар оҕолор. Атын да регионнартан эмэ кытталлар. Ол үрдүнэн өссө биһи ол лааҕырдар эрэ буолбатах биһиэхэ бааллар. Биһиэхэ образовательнай программалар бааллар. Ол образовательнай программанан көрдөххүнэ бэс ыйыттан бу бүгүҥҥүттэн уонна бэс ыйын бүтүгэр бүтүөҕэр диэри онлайн интэриэһинэй «Лето наших открытий» диэн улахан проект аһыллар. Биһи бэйэбит республика диэн биир улахан проекттаахпыт «Мы будущее России» диэн сеп, ол иһинэн аһыллар оннук «Лето наших открытий». Инне төрөппүттэр хантан билэннэр уопсайынан ити араас куруһуктар, ити курдук онлайн буолан хантан билсиэхтэрин сөбүй? Сайтка Билим буолна биһи бэйэбит сайтаахпыт sahaedu.ru диэн онно киирэн көрүөхтэрин сөп. Онно өссө биһиэхэ оригинальный навигатор бар, республика үрдүгүнэн навигатордаахпыт. Эмиэ навигатор дополнительное образование диэн Бэйэтэ буолан көрдөххүнэ ыр 14 точка навигатор точка лето диэн дети диэн бар онно киирэн көрөххүтүн сөп. Программа барыта киирэн олорор. Аҕа уһун программа сайыҥҥы сынньалаҥҥа баар. Онтон ити өссө ол үрдүнэн 4 тыһыынча 4 тыһыынчаттан тахха программа мехахытан. Аны барыта сайтка киирэҥҥит эһиги көрүөххүтүн, билсиэххитин сөп буолар. Отто Варвара Альбертовна эйигин оҕолор кытары тэҥҥэр үлэһэр киһини бүгүҥҥү оҕо көмүскэлин күнүнэн эҕэрдэлиибин. Уонна биллэн турар Амелияны эйиэхэ эмиэ санаабытыҥ барыта санаа курдук табыллан, сатанан истин, үөрэххэ үрдүк ситиһиилэри баҕара хаалабыт. Оҕо көмүскэлин күнүнэн өссө биирдэ эҕэрдэ. Махтал. Оттон оҕо көмүскэлин күнүнэн биһиги Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит Тааттаҕа үҥкүүлүүр оҕо саас диэн ролигы оҥорон ыыттылар. Бары кыттааччыларга махталларын тиэрдэллэр уонна бу куруук үҥкүү аргыстаах сылдьаргытыгар баҕараллар. Көрүөҕүн. Тааттаҕа үҥкүүлүүр оҕо саас. Наһаа үчүгэйдик курдук үҥкүүлүү, үөрэ-көтө сылдьан күндү доҕордор. Оннук ото быйыл билэрбит курдук наука уонна технология ыһыла манан иһиттэрин дьэ оҕолорбут араас элбэх арыйыылары оҥороллор. Олортон биирдэстэрэ бүгүн Саха гимназия тохсус кылааһын үөрэнээччитэ, Хайтек квантум хайысхаҕа Кванториум оҕо технопаркатын уһуйуллааччыта, научнай-техническэй быыстапка призера Андрей Бичиканов бүгүн биһиэхэ кэлэн олорор, дьэ кини эдэр айааччы буолар. Андрей, үтүө сарданнан оҕо көмүскэлин күннэн эйигин эҕэрдэлиибит. Махтал, үтүө сарданнан. Уонна бу Хайтек квантум диэн хайысха туһунан баһаалыста кэпсээн аҕала. Оннукка Хайтек Хайтек квантумга биһи тохтуут. Айабыт, оҥоробут 3D принтеринэн үлэлиибит. Оннукка учларбыт баалар. Кинилэр үөрэтэллэр 3D моделированиеға, тоққа 3D фрезерованиеға, фрезерна станок үлэлииргэ үөрэтэллэр. Устунаган дугунан сноктарыйын баалар барта бар. Оны кэлэҥин устуныаххын өп, оны бээн тоххун оҥороххун өп мечтаан. Эн хайдах ити эйгэҕэ кэлбиккин? Хо иһиттэхэ хайдах барта ыарахан баҕайытык иһиллэр курдук. Билигин эн хаастыылаахтарыҥ дьэ футбол буоллун, компьютерга олороллор. Онтон эйигин ким манныкка угуйбутай? Холобур, айарга, хаҥаны хонону тэбис тэҥ оҥорсон таһаарарга. Эбэтэр биир этон үөрэнээччилэр эмиэ айан курдук хайысхаҕа талбыттар. Ох, именно миэхэ эбээм биирдэ эппитэ. Тох конториум диэн үчүгэй тох бар үһү. Тох хайыска тох ким диэххэ сөбүй? Кванториум диэн хир бар диэтэ. Сир бар диэбитэ, ха. Ону кэмин биирдэ кэлбитим, уонна сөбүлээбитим. Ону коллега туһунан сылдьыбытым бастаан. Онтон биир сыл сылдьан бараммын хайтека кииркө өспүтүм онно. Аан бастаан тугу оҥорбуккуну дьээн кэллиҥ, эбээҥ эйиэхэ эттэ, наһаа үчүгэй кванториум диэн баар эбит, маннык куруһуок, ону эн тиийэн кэллиҥ, тутатына сөбүлээтиҥ, тугу оҥорбуккунуй аан бастаан? Киһи били аан бастаан тугу эрэ хатаатаҕына, онто табылыннаҕына үөрэн астынан сылдьар буолар дии. Бастаан мен 3D моделированияҕа үөрэммитим. Онука SketchUp диэн программаҕа. Онука впервые ту принтердан туу оҥорбутум. Быһаҕы. Оонньуур быһаҕы хэп. Ону сөбүлээммин мин үөрэммитим. Онтон Роман Романович диэн учителым кэлбит руководителем. Кини миэхэ 3D тоққа үөрэппитэ. Фрезеровкаҕа. Онука мин сөбүлээммин туу оҥорбутум. Биир манык манык коробочка тоқ бар этэ, сурук бар этэ, сурук бичик. Ону сөбүлээммин оҥорбутум, улин сөбүлүүр буолбутум. Бэйэм ону айаммын оҥоруохпун эбиэн. Бэйэм туу баар оҥоруохпун эбиэн. Бастаан ханна оҥороҕунуй холобура бу кумааҕыга эбэтэр компьютерга онтон Бастаан бэйэн төбөҕөр айыаххын наада туу оҥороргун. Онтон компьютерга киллэриэххин наада. Туох биир программа бар. SketchUp, AutoCAD, AutoCAD тоҕо диэн бар. AutoCAD диэн туох бар. Программа. Ону оҥороҕун. Онно компьютерга отформатируйдан киллэрэҕин. Онтон оҥороҕун. Эн быйыл тохсус кылааһы бүтэрдиҥ да? Аха. Онуоха икки талар экзаменнааххыт хайысхалардааххыт. Оны ханныгы таллыҥный? Выборочный меня уттара. Э, оччото нуучча эрэ тыла дии. Нуучча тыла математика, онно биир выборочный контрольный контрольный курдук диэбиттэрэ. Аха. Ото 11 кылааһыҥ дьэ бу кэлэрэ чугаһаата дии. Ханнык үөрэххэ туттарсар былааннааххыный? 11 кымаппын мин тохсус кэнтэн барабын колледжка. Э, ханна бараҕын? Э, ханна Колледжка, колледж связи. Э, Хибээс колледжыгар бараҕын. Туох идэһит буолаҕын? Идэлээх үлэһит. IT-га? IT. IT-га хайыскытыгар. IT өттүгэр киириэххин баҕараҕын да? Уонна ханна үлэлиэххин баҕараҕын холобур билигин эрдэттэн оҥорон көрөрүҥ буолуо. Кванториумҥа. Бэкер Кванториум. Учта преподаватель буолуохпун баара ону үөрэтэргэ ЧПУга иин. Э, онто бу үлэлэргит туһунан дьэ бу сыллар тухары онно дьарыктанныҥ тугу-тугу оҥордугут, тугу айан таһаардыгыт? ЧПУ плотер диэн тугу оҥорбуппут, бии числовое программное управление диэн станоктаахпыт, оннук оҥорбуппут. Өстө оҥорбуппут. Бии Infinity Mirror диэн три в одном. Подставка, ночник уонна зеркало. Өссө уонна очиститель отон ыраастыыра станогун оҥорбуппут инструментын хэп. Ону отону кутаҥҥын бэйэтэ ыраастаан биэрэр үчүгэй баайта. Отону куттахха да. Отону куттаххына ха. Сразу хомуйаат батта, оны ыраастыырга өрбө буолаччы батта. Отону куттаххытына сразу тохтуур. Бэйэтэ хомуйан биэрэр, ыраастаан биэрэр. Ону хаһан это олоххо киллэрэр былааннааххыты билигин. Республика олохтоохтор истэн бадьа бэтэ тугайбыттар эбит. Ини хаһан туһаҕа таһаарыахтара атыыга таххарду. Сотору таххых, сотору таххыхтаах Ини хас буолан токкуйдуугутуй? Бии төрдүбүт билигин. Роман Романович, уонна Троев Валентин, уонна ким? Женя. Донской Женя. Э, Донской бу тахса ким. Ата Андрей, эн бэйэн иллэҥ бириэмэҕэр тугунан дьарыктан аргын хөбүлүгүнүй, оонньуугун, сүрэҕин көтөҕөн эбэтэр инник олох компьютерга олороҕун Оонньуубун. Ну, компьютеринэн оонньуулар оонньооччум сороҕор. Онно да дьэ табаарыстарбын кытта тохтооччубут. Тугай бы киһини диэн кэпситэҕэ тигин да бир токуйду дьаргы пул. Футболлугун. Онню онню жааланап. Сөп аны туран маннык тем. Билигин эн олох билэн олороҕун дьэ холобур мин ити курдук үлэҕэ идэҕэ барыахпын баҕарабын бу миэнэ эбиттэн номнуо бэйэҕэр биллэҕиҥ диэбит да аны эн биир хаастыылаахтарыҥ билигин биһини көрө олороллоро буолуо эбэтэр төрөппүттэр эн кинилэргэ туох курдук инник сүбэ биэриэҥ этэй бэйэлэрин идэлэрин эрдэттэн билэллэрин курдук холобур эн тутатына билбиккин дии Ну, барытын боруобулахха наада бастаан. Именно боруобулаан билэр билэр буолахха дии туу туу сөбүлүүргүтүн, туу ханы хайысхаҕа сөбүлүүргүтүн. Онука боруобалыаххытын наада, элбэҕи уонна талаҥҥыт тохтуоххутун наада. Воплотить в жизнь. Тэн төһө элбэҕи боруобалаабыккыный? Эбэтэр онно бу тиийдин, ону сөбүлээн кэбистин. Ну, аҕыйах боруобалаабытым. Бастаан боевые искусства сылдьыбытым. Эмиэ эбээм эппитэ. Онтон тоххо сылдьыбытым, эмиэ боевые искусства. Онтон Лего Онно туохха, онно теперь туохха конторим, когда мен ону сөбүлээтим, онно ону көһүдэр буоллум. Аха. Себотон Андрей биһиэхэ наһаа үчүгдүк кэпсээтиҥ, ото бүгүн оҕо көмүскэлин күнэ ити курдук айа тута харыт, тугу токкуйдаабытыҥ барыта олоххо киирэн истин, уонна ити арааһайан таһараҕаччы, ол айбыккыт намно дьоҥҥо сэргэҕэ тарҕанан олоххо киирэн отон республикабыт олохтоохторугар туһалаах буоллун. Махтал көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Олох кып-кылгас реклама тохтубут, ол кэнниттэн биэрибитин халгыахпыт. Биһигинниин бииргэ болун. Үтүө сайыҥҥы сарсыарданан саҥа ыйбыт үүммүтүнэн бука баргытыгар эҕэрдэ буоллун бүгүн бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр үктэннибит, нэдиэлэбит күнэ оптуорньук. Хаҥа туйан турбут биһиги көрөөччүлэрбитигэр үтүө сарсыарданан диибит, онто билигин номнуо үгүс көрөөччүлэрбит үлэлэригэр тиэтэйэ саарайа дьэ күөх экраны көрө таарыйалар, көрө-көрөлөр истэ-истэлэр дьэ таҥна имэнэ сылдьар буолуохтаахтар. Бүгүҥҥү күҥҥүт бука бартыгар табыллан, ситиһиилээх буоллун диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Эпииргэ баарбыт биһиги ыытааччылар Дьулус Иванов уонна Пелагея Буртахова. Онтон билигин таһырдьа тахсаары сылдьар көрөөччүлэрбитигэр анаан күн-дьыл туругун билиһиннэрэбит. Саха сири күнү дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс сүүрбэ сүүрбэ биир градус сылаас, илин эҥэр улуустарыгар 19 сүүрбэ биир, соҕуруу улуустарга 18 19 градус сылаас, Бүлүү бөлөх сүнньүнэн сүүрбэ үс сүүрбэ түөрт, Өлүөнэ алын тардыытынан 19 сүүрбэ градус сылаас, арҕаа улуустарга сүүрбэ икки сүүрбэ түөрт, Халыма Индигир улуустарыгар 14-22 градус сылаас, Дьааҥыга 14-17, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга 9-17 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 12 градус сылаас. Салгын баттааһына 746 миллиметрга тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуо уонна бүгүн муҥутаан 22 градуска тиийэ сылаас буолуоҕа. Халлааммыт күн-түүн ахсын сылыйдар сылыйан иһэр, күммүт күүскэ тыгар, от-мас чэлгийэр, киһи эрэ хадара үөрэ-көтө, хаҥа сарсыарданы көрсүөх курдук дии. Диим. Онтон була урут кыһыҥҥы тоҥон били чараастык таһынан тоҥон били тумуулуохпун сөбөйө буоллахпытына билигин былааны кондиционер диэн олус диэн кутталлаах. Хайын кэлбит олох итэҕэйбэккэ сылдьар курдукпун. Хадара остуоруйа дойдутугар хаҥаттан хаҥалыы тыынан олорор курдукпун. Хадара кыһыммыт наһаа уһун буолла, өр баайылаас күннэр буолбатахтар. Онон киһи хадара ис сүрэҕиттэн, ис иһиттэн үөрэр, сырдыыр, мичилийэр кэмэ кэллэ дии саныыбын. Онотон бүгүҥҥү түөһэ сарда өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуна сонуннарбыт тугу кэпсиир эбиттэрий? Үтүө сарсыарданан эһиги Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Павел Никифоров үлэлиибин. Саха сирин паромнара диэн мобильнай сыһыарыы нөҥүө паром расписаниетын, өҥө сыанатын, ханна тиийбитин буола турар бириэмэнэн кэтиэххэ сөп. Сервис Google Play уонна App Store платформаларга киирдэ диэн инновация сыыппара сайдыытын министиэристибэтигэр иһитиннэрдилэр. Тустаах сыһыарыыны инфокоммуникационнай технологиялар республикатааҕы кииннэрэ ырытан оҥорбут. Билигин манна Дьокуускай Аллара Бэстээх уонна Хачыкаат Мохсоҕоллоох хайысхалара киирдилэр. Сезон устата бу сыһыарыыга атын хайысхалар эмиэ холбонуохтара. туруоруохтара. Маны таһынан Дьокуускай Аллараа Бэстээх икки ардынан туоруур сиргэ видеонан кэтээн көрүү тэрилиннэ. Чуолаан Даркалаах өттүгэр аҕыс камераны туруордулар. Аны Дьокуускай Аллараа Бэстээх Дьокуускай хайысханан Рукавишников теплоход дьону таһыытын саҕалыаҕа. Билиэт сыаната икки аҥаар мөһөөххө тэҥнэһиэ. Барыллааһын расписание быһыытынан теплоход кэлэ-бара төттөрү рейсэ оҥоруоҕа. Бу туһунан Лена Транс тэрилтэ иһитиннэрэр. Дьокуускайга перинатальнай кииҥҥэ ковидтаах дьахталларга туспа акушерскай инфекционнай отделение тэрилиннэ. Барыта 20 миэстэлээх. Статистика көрдөрөрүнэн ааспыт сылга перинатальнай кииҥҥэ ковид инфекциятыгар сыстыбыт дьахталлартан 233 оҕо күн сирин көрбүт, онтон быйыл 70 буолла. Төрөөбүт оҕолорго ПЦР-тест инфекцияны булбатах. Перинатальнай кииҥҥэ дьахталлар ковид утары эмтэниини ааһан, оһон баран патологическай отделениеҕа оҕолорун көрө көһөллөр. Саха сирин судаарыстыбаннаһын күнүгэр республика бастакы президенэ Михаил Николаев библиотека архыыбын мультимедийнэ саалатын бар дьоҥҥо билиһиннэриэхтэрэ. Бу туһунан Хаҥалас улууһун Чапаай бөһүөлэгэр суруналыыстарга иһитиннэрдилэр. Михаил Николаев аатынан киин билигин Чапаай бөһүөлэгэр үлэлиир, онно сыһыары тутуу бастакы таас атаҕын 2019 сыллаахха үөрүүлээх быһыыга түһэрэргэ республика бастакы президенэ Михаил Николаев бэйэтинэн кыттыбыта. Билиҥҥи кэмҥэ улахан мультимедийнэ саала бүтэн эрэр, инженернэй ситимэ оҥоһуллубут, ис өттүгэр бытархай үлэтин ситэрэллэр, салҕыы миэбэли уонна оборудованиены таҥыахтара. Чапаев бөһүөлэгэр биир улахан тутууну Конгрометалл диэн акционернай уопсастыба бүлүүр. Онтон буолла холобур бастакы этээһиллахха бу коворкинг зал диэн буолар. Коворкинг диэн англия тыла. Ол аата бииргэ тэҥҥэ үлэлэһэбит. Мастер-класстарбытын, конференцияларбытын, семинардарбытын, лекцияларбытын манна бастакы этээскэ ыытабыт. Онтон буолунна иккис этээспитигэр полностью конференц-зал курдук мультимедийнай конференц-зал буолуохтаах сөп. Онтон ону тэҥэ бу манна биһиги кабинеттаахпыт, хостордоохпут. Бу хосторго биһиги кэлбит ыалдьыттар бүтүннүү үлэлиир кыахтаах буолалларыгар оттон эмиэ технологиятын, техникатын, оборудованиетын эмиэ баар буоларыгар биһиги ситиһэргэ оттон итинник үлэлиибит диэн этиэххэ наада. Манан таһарын түмүктүүбүн чаас аҥара кэриҥинэн эфиргэ көрсүөххэ диэри. Соннары эһиги биһиги сыһырыбытыгар ааҕыххытын сөп НВК Саха диэн Play Market-тан уонна App Store-тан хачайдаан ылаҥҥыт. Оннугата бүгүн бэс ыйын маныгы күнэ, оҕо көмүскэлин күнэ, бүгүн биэриибитигэр элбэх оҕолор ыалдьыттыыллар. Ол курдук, бу оҕо көмүскэлин күнүгэр дьэ улахан күрэс түмүгүн бүгүн биһиги эһиэхэ билиһиннэриэхпит. Дьэ бу туох күрэһэй, ким кыайда диэн ото бүгүн барытын биһиги аһаҕас эфиргэ эһиэхэ биллэрэбит, иһитиннэрэбит. Дьокуускайга бу культураҕа управлениетын сүрүн специалиһа Пелагея Левина бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр үтүө сарсыарда. Уонна Дьокуускай бастакы нүөмэрдээх оскуолатын үөрэнээччитэ Твой трек вокал күрэҕин кыайыылааҕа Кирилл Корнилов бу үтүө сарсыарда кэлэн биһиэхэ ыалдьыттыллар. Дорообо, оҕо көмүскэлин күнүнэн эҕэрдэ. Дьэ, онотон бу күрэх туһунан баһаалыста хаһан биллэриллибитэй, кимнээх кытынныларый, хас түһүмэхтээҕий, туох күрэҕэй уопсайынан? Үтүө сырданан күндү Сахабыт сирин уонна Дьокуускай куорат олохтоохторо барыгытын аан дойду оҕолорун барыларын бу оҕо көмүскэлин күнүнэн бастатан туран ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Ыалдьымаан, куруук маннык үөрэ-көтө сылдьан. Уонна бу күрэхтэрбит туһунан кылгастык кэпсээтэххэ, Дьокуускай куорат дьаһалтата иккис төгүлүн ыытар. Хомойуох иһин онлайн. Бу күрэх үс араас көрүҥнээх. Бастакы ырыа күрэҕэ «Твой трек» диэн. Иккиһэ үҥкүү күрэҕэ «Будь в тренде» диэн. Уонна үсүһэ лего конструкциянан наһаа үчүгэй эҥин араас оҥоһуктары оҥорон лего той диэн үс күрэх аста. Хэп ону былырыын хэтте араас улуустан кыттыбыт буоллахтарына быйыл 18 араас улуустан кытыннылар. 200-тэн тахса оҕо. Кыттааччыбыт күн-түүн наһаа элбэх, барыта онлайн буолла. Биһи управление культура инстаграм страницабытыгар киирэн көрүөххүтүн сөп. Оҕолор наһаа актыыбынайдар уонна түгэнинэн туһанан төрөппүттэргэ махтаныахпын баҕарабын. Төрөппүттэр наһаа активнай буоланнар, оҕолорун сөпкө сирдээннэр биһиэхэ сүрдээх элбэх кыттааччы көһүннэ. Оттон онлайн ыытар хайдах эбит? Оттон онлайн ыытар хим биир элбэх киһи биир үчүгэй диэн этэллэр дите онлайн аныман тэрийэр дьон. республиканы бүттүүнүн бартын хабара үчүгэй диэн элбэх киһи кыттар диэн. Ду сыһабын ду. Отто бастатан туран хим биир оҕо-оҕо курдук сыанаҕа ыллыан, үҥкүлүөн баҕарар буоллаҕа диэ. Ол эрэн оттон бу онлайн билиҥҥи бу балаһыанньанан онлайн биһиэхэ үчүгэй, потому что туох баар эн эппитин курдук республикаттан бардыттан кытталлар уонна холобур кыайан кэлбэт диэн ыраах улуустартан иэн араазы интернет нөҥүө ыытан биһэллэр. Ырыаларым боллун, үҥкүүлэрим боллун. Эп ол курдук бу ыам ыйын хүрбөтүөт күнүттэн 30 күнүгэр дылы биһи туох баар күрэххэ кыттыан баҕалаахтары барыларын инстаграмҥа мустубут. Онно голосование ааспыта. Ол голосование түмүгүнэн бэҕэһээ дьүүллүүр сүбэ түмүгү таһаарбыта. Уонна бүгүн эһиннигитигэр ким ханнык конкурска кыайбытын ааҕан иһитиннэриэҕим. Уонна кыайыылаахтарбытыгар бүгүн дьиэлэригэр супер призтарбытын, подароктарбытын илдьэн биэриэхпит. Ол курдук, пока күрэхпит оҕолор ким даҕаны билбэт, эһиннигитигэр хаҥа маннааҕын иһитиннэрэбин. Оҕолор истэр буоллаххытына бүгүн дьиэҕитигэр баар буолаарын, хайаан даҕаны подароктаргытын кэтэһээрин диэн көрдөһөбүн. Вокальный конкурс «Твой трек» диэҥҥэ бастатан туран бу супер приз бастакы миэстэни ылла Корнилов Кирилл. Мин Кириллы түгэнинэн туһанан эҕэрдэлиибин уонна бу маннык наһаа үчүгэй первое место буолбутунан диплом туттарабын уонна супер призпыт электросамокат. Электросамокат наһаа үчүгэй эҕэрдэ Кирилл. Кэл эҕэрдэлиибин. Браанньыгынан маладьыас, наһаа үчүгдик ыллаатын. Кирилл Дьокуускай куорат, иккис миэстэ Максимов Максим Дьокуускай куорат, үһүс миэстэ Тыльченко Елена Дьокуускай куорат уонна приз зрительских симпатий Яковлев Айысхан диэн эмиэ Дьокуускай куорат. Бу ырыа күрэҕэр үксүн Дьокуускай куорат кыайда. Ону таһынан поощрительный приз Поротов Сайда, Васильев Доминик ыллылар. Онтон түргэнник бу ырыа үҥкүү күрэҕин билиһиннэрдэххэ, үҥкүү күрэҕэр үксүн улуустар кыайдылар. Ол курдук бастакы миэстэни ылла Никулина Мила, Муома улууһа Чумпу бөһүөлэгэ. Иккис миэстэ Ушницкая Милана Уус Алдан улууһа. Бу кыттааччы туһунан кырты кэптэххэ наһаа үчүгдүк бары семьянан үҥкүлээбиттэрэ. Олох киһи сүрэҕин таарыйар кып-кыракый мамалара, оҕолоро, ийэлэрэ бары кыттаннар иккис миэстэ буоллулар. Үһүс миэстэ Яковлева Камелия Ньурба улууһа. Ону таһынан приз зрительских Степанова Айсара, Дьокуускай куорат. Поощрительный призпыт Петрова Каролина, Сильверстович Виктория, Дьокуускай куорат. Он таһынан твой Лего той диэн күрэхпит кыайыылаахтарынан буоллулар үксүн Дьокуускай куорат олохтоохторо бастакы миэстэ Румянцев Айтал, иккис миэстэ Христофоров Эркин, үһүс миэстэ Гилев Даниил, приз зрительских симпатий Кузьмин Володя, поощрительный пристар Лаврентьева Кира уонна Дичков Игнат. Оҕолор барыгытын эҕэрдэлиибин, куруук маннык көхтөөх буолун, биһи күрэхтэрбитигэр кыттын диэн ыҥырабын. Ото бу кыайыылаахтары эһиги эһэҕэ сэпииринэн биллигит, кыайыылаахтары, уонна кинилэр төрөппүттэрин бүгүн биһиги истинник эҕэрдэлиибит. Уонна то кыайыылаах уолбут, самокат хаһаайына, бу күрэхпит Твой трек вокал күрэҕин кыайыылааҕа Кирилл Корнилов биһиэхэ дьэ ырыатын бэйэтин эт куолаһынан иһитиннэриэҕэ. Микрофоҥҥын ылаар. Уонна баһалыста ыллыахха бары тэҥҥэ. Туман буолбут саһарҕаны өр одуулан туран Өйтөн сүппэт умнуллубат оҕо сааспын ырытабын Кэлин кэрэ кэрдис кэммин кэмчиэрийэн мин кэпсиэхпин дойдум дьонун алгыс тылын айманаммын ыллатарбын Чаҕыл күн көрүөхтүн диэн сырдыгы сырдаттын диэн ыллырырым алгыстаннын диэн Досторбут хойдун диэн баҕа санаам туоллун диэн үрдүк өрүм дьоҥҥо тиийдинэ диэн аныыбын эһиэхэ сүрэхтэн тахсар тылларбын. Хонуумнарын сибэккитин, Сахам сирин күөх сайынын Саһыламмын, ыллатарбын Эдэр сэнэх эрдэхпинэ Кэлин кырдьар саасылыаҕа Ыллыктарбын харсабыаҕа Халыктара санааларым Ханнык эрэ алаастарга Чаҕыл күн көрүөхтүн диэн, сырдыгы сырдаттын диэн, ылырырым алгыстаннын диэн. Тосторгу тосхойдун диэн, баҕа санаам туоллун диэн, үрдүк өрүм дьоҥҥо тиийдин диэн. Аныбын эһиэхэ сүрэхтэн тахсар тылларбын. Чаҕыл күн көрүөхтүн диэн, сырдыгы сырдаттын диэн, ылырырым алгыстаннын диэн. Тосоргу тосхойдун диэн, баҕа санаам туоллун диэн, үрдүгөрүм дьоҥҥо тиийдин диэн. Аныбын эһиэхэ сүрэхтэн тахсар тылларбын. Чаҕыл күн көрүөхтүн диэн, сырдыгы сырдаттын диэн, ылырырым алгыстаннын диэн. Тосоргу тосхойдун диэн, баҕа санаам туоллун диэн, үрдүк өрүм дьоҥҥо тиийдин диэн. Аныбын эһиэхэ сүрэхтэн тахсар тылларбын. Сүрэхтэн тахсар тылларбын. Сүрэхтэн тахсар Кирилл сүрэхтэн тахсар ырыаларын биһиги иһиттибит. Эһиэхэ анааныллаата Кирилл Корнилов «Твой трек» вокал күрэҕин кыайыылааҕа. Кыайыгынан өссө төгүл аҕарда уонна ырыаҕын быраҕым олус диэн үчүгэйдик ыллыыр эбиккин. Оҕо ырыатын истэр наһаа үчүгэй хассардаттан киһи хадара ис иһиттэн чэбдигирэр үөрэр-көтөр. Оҕо күнүн бырааһынньыгынан өссө биирдэ эҕэрдэлиибит. Эһиги оттон маннык күрэхтэри ыыта, оҕолор мичээрдэрин бэлэхтии турдуннар, оҕолор дьоллоннуннар, ити курдук күрэхтэр элбии турдуннар. Пелагея диэн, онон хадара бэйэм аатым курдук наһаа элбэхтэ оннук көрсүбэппинэ. Дьулус, Дьулус баҕа санааҕын этиэххин буолар. Мин икки ардыгар олордохпуна этэрдим да. Эбэтэр маннык эмиэ булун. Бырааһынньыгынан өссө биирдэ. Себото билигин биһиги салгыы барабыт. Хаҥалас улууһун Өктөм һэлиэнньэтигэр бастакы президент Михаил Ефимович Николаев үлэлээбит сылларыгар олоҕуран, өрөспүүбүлүкэбит сайдарыгар үгүс кылаатын киллэрбитин сырдатар архыып библиотека 2000 сыллартан үлэлиир. Билигин манна саҥа ныгылыы тыыннаах корпус тутулла сылдьар. Дая Барашкова кинилэргэ ыалдьыттаата. Өктөм бөһүөлэгэр бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев олоҕор-дьаһаҕар анаммыт киин центрга кэлэн турабыт. Бу киин иһинэн саҥа мультимедийнай корпус тутуллан балаҕан ыйын 27 күнүгэр үлэҕэ киирэрэ күүтүллэр. Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаевка ытыктабыл бэлиэтээн туран, кини Сахабыт сиригэр уһулуччулаах өҥөлөрүн үйэтитэр суолталаах Николаев киинэ архыып библиотека төрөөбүт сиригэр Хаҥалас улууһугар 2006 сыллаахха тутуллубута. Архивнай библиотека үлэтэ Саха Республикатын бастакы президенин судаарыстыбаннай үлэтин-хамнаһын кытта сибээстээх дьоһун суолталаах официальнай дөкүмүөннэри, бэчээт, видео уонна хаартыска материаллары суолталаах бэлэх баарын хааччыйыыга туһуланар. Билиҥҥи Саха сирин историятын информационнай ресурсаларын харыстааһыҥҥа анаан үлэлиир. Биһиги бастакы Аан Дархаммыт, бастакы президеммит Михаил Ефимович 10 сыл президеннэ үлэлээбит, һыллара, кинини кытта бииргэ үлэлээбит дьонноро, ат кини улахан алтаспыт Россия аан дойду улахан политическай, культурнай, духовнай интеллигенция, наука лидердарын кытта бииргэ үлэлэспит, алтыспыт дьоннор араас дөкүмүөннэрэ, кини архива, ол кини улахан ключевой кинигэлэрэ, идеялара манна түмүллэн сыталлар. Ону биһиги обработкалаан, чинчийэн, научнай подходтаан кэлэр көлүөнэлэргэ билигин олохтоох олорор дьоҥҥо Сахабыт сирин сайдыытын туһугар маны обработкалааммыт, үлэлээммит, бу хайдарын туһугар биһиги манна түмэммит үлэлиибит. Николаев киин сыала-соруга дөкүмүөннэри үйэтитиэрэ буолбакка, кинигэ фондатын экскурсия көмөтүнэн арыйыы буолар. Маны тэҥэ архыып олохтонуоҕуттан Михаил Ефимович олорбут олоҕор олоҕуран дойдуга бэриниилээх буолууну ытыктабылы үөскэтэр сыаллаах «Чтение первого президента» ааҕыы үтүө үгэскэ кубулуйан ыытыллар. Онтон билигин Николаев киинигэр саҥа аныгылыы хайысхалаах корпус тутуллан сотору кэминэн олоххо киирэрэ күүтүллэр. Билигин улахан мультимедийнай корпус тутулла турар. Онно буоллаҕына улахан видеоархивтар, историческай процесстар, моменнар, оччолорго буолбут үлэлии сылдьыбыт культурнай, политическай, духовнай интеллигенция араас дьоннорун кинилэр бэйэлэрин мненияларын, кинилэр хайда үлэлии сылдьыбыт ханааларын, үлэлэрин түмүктэрин уонна араас мультимедийнай хатаан оҥоруохха сөп контент оҥоруохха сөбүн биһиги түмэммит үчүгэй баатык кэлэр көлүөнэлэргэ уонна биһиги олохтоохторго кэлэр ыалдьыттарга барылары хатаан үчүгдүк көрдөрүөхтээхпит диэммит бу улахан корпуһу тутан хаҕалаатыбыт. Бу биһиги республикабыт Ил Дархана Айсен Сергеевич өйөөн көмөлөөн бу улахан проегы билигин Хирбе биирис үйэҕэ цифровизация үйэтигэр маннык информация цифровой контеҥҥа түһүөхтээх диэммит иилээн-хаҕалаан ыытаммыт бу кэлэр хүрбэ-сэттис балаҕан ыйыгар биһиги арыйыахпыт диэн бигэ эрэнэн олоробут. Ол иһин буоллаҕына интернет саайпытыгар уонна манна да кэлэн элбэх киһи көрүө-истиэ диэн эрэллээхпит. Үтүө киһи ааты үөтүллэн, үтүө хамсааһыннары элбэх көлүөнэ ыччакка холобур буолан, Сахабыт сирин инникитин түстэһэн, төһүү күүс буола туруоҕа. Саҥа күҥҥэ анаан Дая Барашкова, Александр Слепцов, Хаҥалас. Үтүө сарына күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги скайпка киирэбит. Оннук отон Дьокуускай куораккара араас элбэх күрэхтэр ыытыллыбаттар. Биһи республикабытыгар эмиэ араас элбэх оҕо көмүскэлин күнүгэр анаан элбэх бырайыактар тэриллэллэр. Дьэ ол курдук омурҕан бырайыак оҕолорго күрэһин туһунан биһиги билээрибит. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Мэлдьэхси нэһилиэгин сынньалаҥ киинин дириэктэригэр бырайыак ааптарыгар эриэн тиийэбит. Скайп нөҥүө Матрена Сыромятниковаҕа быһа эпииргэ тахсабыт. Үтүө сарсыарда! Үтүө сарсыарда! Ой, наһаа үчүгэй көстүүлээхиттэн тахсыбыккын дии, дорообо! Саҥа күнүнэн! Саҥа күнүнэн, дорообо! Бырааһынньыгынан! Бырааһынньыгынан! Дьэ бу омурҕан бырайыак оҕолорго күрэс туһунан биһи республикабыт олохтоохторугар баһаалыста сырдатарыҥ буоллар. Сөп, оттон бу омурхан бырайыак хааччахтааһын кэмигэр үөскээбитэ былырыын сайын баччаларга Тыа сирин үлэһит дьонун балыксыттар, сылгыһыттар, сайылыкка үлэлиир ферма үлэһиттэрэ, ходуһаҕа үлэлиир биһиги тыа сирин үлэһиттэригэр, табаһыттарга аналлаах кинилэр сынньалаҥнарын тэрийиигэ уонна опыт атастаһыыга үлэлэрин-хамнастарын сырдатар хайысхалаах бу тэриллибитэ. Билигин буллаҕына салгыы бу сайын эмиэ уоппусканы аахсыбаккабыт, тиритэ-хорута үлэлиирдии бэлэмнэнэ сылдьабыт. Онтон тоҕо бу чопчу Омурҕан диэн ааттаатыгытый? Сүрдээх үчүгэй аат. Омурхан диэн аха уруккуну урут били агит биригээдэлэр бааллар этэ дии сайылыктары кэрийэн отчуттарга ходуһаҕа сылдьан звеноларга ырыа тойук биэрэн библиотекалар кинигэ уларсан туох солун баарын үлэ хаамыытын сырдатар дьоннор ол оннук курдук хайааммыт уруккуну саҥалыы тыыннааммыт интернет форманан били кыайан көрсүтүн бобуулаах дии ол иһин интернет хайысхатынан бу маннык бырайыак үөскээбитэ ото дьон син сэҥээрэр. Тугу бэлэмнээн кытынныларый чуолаан? Кинилэр ходуһаттан ырыа ыллыыллар, бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун улууһугар диэн бастаан тэрийбиппит. Сынньалаҥ киин директордара талааннаах дьоннорун эҕэрдэ нүөмэрдэрин ыыталлар. Ону ходуһаҕа интернет, хабар иһиттэргэ бу сайылыкка дьоннор омурхан кэмигэр, эбиэттэрин кэмигэр көрөннөр сынньаналлар. Онтон билигин оҕо көмүскэлин күнүнэн бу бырайыакпыт Кыра оҕону тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыара, бу төрөөбүт дойдутугар, сиргэ-уокка, кыылга-сүөлгэ кинини сыһыаран иитиэхтээхпит диэн сыалтан Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич уурааҕар олоҕуран, биһиги бу үтүө үгэһи үйэтитэммит, оҕолору тыа хаһаайыстыбатыгар төһө сыстаҕастарын билээрибит фото уонна видео күрэҕин тэрийдибит. Онно республикабыт араас улуустарыттан наһаа үчүгүйдүк оҕолор соһуйуохпут уонна үөрүөхпүт иһин көхтөөхтүк кытыннылар. Манна буллаана жюри үлэлээтэ. Ол курдук профессионал фотограф Владислав Лихоманов, тыа сириттэн сайылыкка үөскээн улааппыт эмиэ хаартысканан дьарыктанар Саргылана Савина, оҕо суруйааччыта Мэҥэ Хаҥалас Таммахтар литературнай куруһуок түмсүү чилиэнэ Мусьяна Попова уонна Мэлдьэхси сынньалаҥ киинин специалиһа Светлана Иванова дьүүллүүллэр бу үлэни. Үлэбитин бүгүн эбиэттэн киэһэ Инстаграм уонна туох холун 5 уонна культ Мэлдьэхси ситимҥэ таһаарыахпыт. Онон дьэ төрөппүттэр оҕолор долгуйа сылдьар буолуох. Ити дьон оҕолору үлэҕэ сыһыарыы буоллаҕа дии. Көрдүбүт бу хаартыскаҕа үрдээх үчүгэй үлэлэр киирбиттэр эбит. Төһө киһи кытыннай? Төрдүнчэ оҕо кытынна араас улуустартан. Абыйтан, Муоматтан хаҕалаан Амма, Таатта, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас, чэтинник элбэх улуустартан биирдиилээн представителлэр наһаа үчүгдүк кытыннылар. Онон биһиги бу саха омук буоларбыт Истэбит, истэбит. Сайдар саҕахтар бааллар эбит, биһиги оҕолорбут тыа хаһаайыстыбатыгар сыстаҕастар эбит. Кинилэр улаатан тахсыахтара манна будущий фермердар, ыанньыксыттар, тыа сирин үтүө үлэһит оҕолоро бу кэскиллээх эбит диэн манан сыаналаатыбыт күрэхпитинэн. Оннук. Антон бу билигин кэннигэр үрдээ үчүй тугу көрөбүтти, бу айылҕа көҕөрбүт, ини баһалыста көрдөрүөн да онно бу ханна тураҕаный? Бу былаанаттан биһиги мэлдьэхсилэр, уопсайынан мэҥэлэр Суола үрэх диэн эбэлээхпит, ытыктыыр. Бу кини кытылыгар олоробун. Биир дойдулаахтарбытыгар, Сахабыт сирин дьонугар-сэргэтигэр эҕэрдэ, оҕолорго бүгүҥҥү кэрэ мааны күнүнэн. Наһаа үчүгэй үрэхпит туолан турар. Сүрдээх үчүгэйдик устар Суола үрэх. Айылҕаны көрдөрбүтүҥ хастарытыман таһаарыҥын наһаа киэргэттиҥ. Матрена эйиэхэ биһиги махтанабыт. Бу курдук күрэхтэри ыыта туруҥ. Онто бүгүн эбиэт кэнниттэн номнуо кыайыылаахтары билэр түгэҥҥит тосхойор эбит. Онон оттон дьэ кытаатыҥ, кыттааччылар ута кэтэһэн олорор буолуохтаахтар. Махтанабыт, сайыммыт кэлбитинэн эҕэрдэ. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Дьэ оттон ити курдук кэрэ көстүү. Биһиги бу тураммыт эрэ Дьокуускай куоракка баар дьону сырдаппакка республикабыт олохтоохторун эмиэ дөрүн-дөрүн эһиэхэ анааммыт ити курдук скайп нөҥүө таһаара турабыт. Бүгүн манна наһаа элбэх эҕэрдэлэр кэлэллэр, илдьиттэр кэлэллэр, оҕолорун эҕэрдэлииллэр, оҕолорун хаартыскаларын ыыталлар. Бүгүн ону тэҥэ өссө төрөппүттэр күннэрэ, төрөппүттэри биһиги эмиэ истинник эҕэрдэлиибит. Онон бүгүн эһиги аттыгытыгар оҕоҕут баар буолан, наһаа үчүгэйдик ыга куускай кууһан ылыҥ, Сахалыы малтаччы сыллаан ылыҥ, оҕо көмүскэлин күнүнэн диэн ис сүрэххититтэн эҕэрдэлээҥ. Дьулус ааҕабыт да аҕыйах илдьити Кылгастык ааҕан иһитиннэриэххэ. Күндү Рая Серафимовнаны Таймылыыр оҕо уһуйаанын үрүҥ аанньалын үлэһиттэрин төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Баҕарабыт дьолу, доруобуйаны, туппуккут тупса турдун, таарыйбыккыт табылла турдун ааданы кытта Лара эһигини эҕэрдэлиир. Манна суолаҕа диэн истэн бараннар дойдубар суолаҕа диэн манна ырыа тылларын хуруйан ыыппыттар Мэҥэ эбит. уола Валентин Макаров толоруутугар бу суолаҕа диэн ырыа чахчы даҕаны үрдэл, 2 сүрбэ национальнай музыкальнай бириэмийэни ылбыта дии. Оннук. Күннэрбитин оҕо көмүскэлин күнүнэн эҕэрдэлиибит, таптыыбыт, сыллыыбыт, күндээдиттэн эбээ, эһээ диэбиттэр. Бу бириэмэ баарыгар бу биир хаартысканы көрдөрөн ылыаххайын, көрүҥ эрэ бу дьиэ кэргэнинэн Эрсан биир сааһа диэбиттэр бу оҕолорун, күндү көмүс чыычаахтарын бу курдук хаартыскаҕа түһэрэн ыыталлар. Бүгүн кыракый кыыспытын Яковлева Виолеттаны уонна куоракка олорор кыыс сиэммитин Назарова Милананы уонна Мирнэй куоракка олорор уол сиэммитин Яковлев Янчыгы Бу оҕо көмүскэлин күнэн эҕэрдэлиибит, баҕарабыт дьоллоох оҕо сааһы диэн улахан аантан эбээҕит Лидия Григорьевна уонна эһээҕит Никифор Никифорович эҕэрдэлииллэр. Кирилл ыллаабытын манна дьон наһаа сэҥээрбиттэр, Байбал Хэмиэнэбит ырыатын ыллаабыт диэбиттэр, бэйэтин сааһыгар куолаһа дьамматах эбит дии диэн манна бэлиэтии көрөллөр уонна Кириллга истиҥ эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр. Олус үчүгэй. Биһиги эмиэ эҕэрдэҕэ кыттыһабыт уонна өссө төгүл бырааһынньыгынан билигин кылгас тохтобул кэнниттэн биһиги биэрэбитин салгыы ыытыахпыт. Бииргэ буолун! Саҥа сарсыарда сандааран кэлбитинэн бука баргытыгар эҕэрдэ, үтүө сарсыарда самаан сайыммыт тиийэн кэлбитинэн бэс ыйа олохпутугар, дьэ олорбутугар биһиги махтанабыт, саҥа ый үөрэ-көтө көрсөбүт. Аха, оннук өссө төгүл эҕэрдэ буолуохтун күндү доҕоттор, билигин буллаҕына биһиги Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын эһиэхэ анаан билиһиннэрэбит. Үтүө сарсыарданан эһиги Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Павел Никифоров үлэлиибин. Вице-премьер Ольга Балабкина Манчаары оонньууларын бары кыттааччытын, ол иһигэр спортсменнары, тэрийээччилэри Горнай улууһун олохтоохторун вакцинаны ааһарга ыҥырда. Ол тустаах тэрээһинигэр кыттарга булгуччулаах условия буоларын бэлиэтээтэ. Маны таһынан кини Айсен Николаев ыйааҕынан коронавируһунан сибээстээн киирбит хааччахтыыр миэрэлэр бэс ыйын 15 күнүгэр диэри уһаабыттарын эттэ. Маныаха брифиҥҥэ биллибитинэн, сүрүннээн ыарыы ыараханыттан тутулуктанан балыыһаҕа сытан эмтэнэр киһи ахсаана элбээн иһэр. Онон онтон республикаҕа кэлбит вакцина 200 тыһыынча кэриҥэ дозата бүгүҥҥү туругунан 83 бырыһыана туттулунна. Чугастааҕы күннэргэ эбии партия кэлиэҕэ. Бастакы быһыыны барыта 165 тыһыынча кэриҥэ киһи ылла, иккис компанияны 110 тыһыынча 300-тэн тахса киһи туруортарда. Земскэй учуутал программанан тыа сиригэр эбэтэр кыра куораттарга үлэлии барар учууталларга биир кэмнээх төлөбүрү ылар быраап иһин куонкурус түмүгүн хамыыһыйа быһаарда. Манна 16 вакансияҕа 68 киһи кытынна. Хамыыһыйа Абый, Анаабыр, Булуҥ, Үөһээ Халыма, Дьааҥы, Эдьигээн, Муома, Орто Халыма, Эбээн Бытантай уонна да атын оройуоннарга үлэлии барар учууталлар испииһэктэрин бигэргэттэ. Онуоха Усуйаанаҕа Хайыр орто оскуолатыгар информатикаҕа уонна физикаҕа учууталын миэстэтигэр эбии сүүмэрдээһин ыытыллыаҕа. Земскэй учуутал программа кыайыылаахтара 2 мөлүйүөн солкуобайдаах биир кэмнээх төлөбүргэ тиксэллэр. Дойду үрдүнэн биир кэлим экзамены туттарыы саҕаланна. Чуолаан выпускниктар нуучча литературатыгар, химияҕа уонна географияҕа билиилэрин бэрэбиэркэлэниэллэр. Саха сиригэр 7 тыһыынча кэриҥэ киһи сорудаҕы толоруо, ону тэҥэ 12 тыһыынчаттан тахса тохсус кылаас үөрэнээччитэ биир кэлим судаарыстыбаннай тургутууну ааһыаҕа. Үөрэх кыһаларыгар санитарнай нуорманы тутуһаллар, аудиторияларга оҕолор бэйэ-бэйэлэриттэн тэйиччи олороллор. Республикаҕа барыта ЕГЭ-ҕэ анаан 231 пуун арылынна. Сорох пууннар дьиэҕэ тэрилиннилэр. Санатабын быйыл былырыыҥҥы курдук биир кэлим экзамен сорудаҕын үрдүк үөрэххэ эрэ туттарсааччылар толороллор. Экзамен от ыйын иккис күнү түнүгэр диэри салҕаныаҕа, эбии күннэр от ыйын 12-иттэн 17-тигэр диэри олохтоннулар. Оскуоланы бүтэрээччилэрбит да быйыл уопсайа алта тыһыынчаттан тахса оҕо биир кэлим экзамены талан үрдүк үөрэххэ киирээри бэлэмнэнэ сылдьар. Күннэтэ маннык экзамен иннинэ бастаан үлэһиттэргэ инструктаж барар. Маан сарсыарда кэлэммит биһиги үлэһиттэргэ инструктаж биэрбиппит. Аны билигин бу оҕолорго инструктаж бердибит. Ол кэнниттэн оҕолору биирдиилээн ааттарынан ыҥыраннар манна документарын бэрэбиэркэлээннэр оскуолаҕа киллэрэллэр. Манан таһарын түмүктүүбүн эфиргэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ сылдьыҥ. Этэҥҥэ сылдьыҥ биһиги күндү көрөөччүлэрбит биллэн турар мааскаларгытын кэтэ сылдьыҥ, бэйэҕитин харыстаныҥ, доруобуйа туохтааҕар да күндүтүн биһиги бары билэбит. Доруобай буоллахпытына биһиги үөрэ-көтө саҥа күнү көрсөбүт. Күндү оҕолорбутун, сиэннэрбитин, племянниктарбытын оҕо көмүскэлин күнүнэн эҕэрдэлиибит. Оҕо ымыыта ыал ахсын кэлэ турдун олоххо аартыктар арылла турдуннар уонна аата ааттатар ыччаттар буолун диэн баҕаһана кэлэр. Дорооболоруҥ Пелагея Дьулус баһаалыста эҕэрдэбин тиэрдиҥ эрэ күнтүк саныыр дьоммутугар, учууталбытыгар Клавдия Егоровнаҕа уонна оҕо сааспыт доҕоругар Люция Семеновнаҕа төрөөбүт күҥҥүтүнэн эҕэрдэ улаханын ыытабыт. Дьоллоох доруобай буолуҥ диэн алҕаатахпыт буоллун. 1965 сыллаахха оскуолаҕа киирбиттэр диэбит. Онно манна улахан дьон суруйаллар эбит. Биһиги эмиэ оҕолорбут ээ, өскөтүн биһиги төрөппүттэрдээх буоллахпытына, бэйэбитин оҕолор курдук сананабыт, эбэһээк кыра оҕолор буолбатах диэбиттэринэ, дьолус туох дьаһаныгын? Саамай сөп, оны то бүгүн төрөппүттэр эһиги эмиэ күҥҥүт, онон то бүгүн хайдар барта даҕаны бырааһынньык. Эн мин эмиэ оҕолорбут буоллаа дии. Биллэн турар. Бырааһынньыккынан дьулус. Эйигин эмиэ эҕэрдэлиибин, Пелагея. Сөп. Билигин булам анна кэлбитсэ манааҕын кэбиһим. Ытык күөлгэ олорор тапталлаах сиэннэрбин оҕо көмүскэлин күнүнэн эҕэрдэлиибин. Дьоллоох оҕо сааһы, чэгиэн доруобуйаны куруук үөрэ-көтө сырыттыннар. Барыларын сырылаччы сыллыыбын диэбиттэр. Аха. Ити эпиппитигэр тутатынан аһалбахта хоруйдулар чахчы сөбүлэһэбит. Мин төрдүөн биэстээхпин даҕаны эмиэ оҕо курдук хананан олоробун. Ийэлээх аҕабар эҕэрдэ диэн ити суруйаллар. Иннэ биһиги эмиэ эҕэрдэлэргэ кыттыһабыт. Уонна гороскопка киириэххэ бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр улуустарбыт хас биирдии бэлэлэринэн тугу түстүүр эбиттэрий? Кой бэлэлэхтэр, улахан бырайыагы ылсарга куттаныма, толлума, эйиэхэ намытын өйдүөх тустааххын уонна бу күн ханна да ыксаама диэн сүбэлииллэр. Оҕус бэлиэлээхтэр, эн сүбэҕэр көмөҕөр наадыйар дьоҥҥо аккаастаныма, көмөлөс. Өскөтүн настроениеҥ түстэҕинэ, сөбүлүүр ырыаҕын истэҥҥин сэргэхсий. Игирэлэр, бу күн атыы-эргиэн кииннэрин кэрийэргэ бэртээхэй күн. Үлэҕэр оттомо суохтук сыһыаннаһарыҥ табыллыбат, бу күн эн тускунан тугу саҥаралларын болҕойон иһит уонна түмүктэ оҥоһун. Рак бэлиэлээхтэр, ханнык баҕар боппуруос эйигин ньиэрбинэдэтэр, кыһаллыбат буола сатаа, диэн сулустар сүбэлииллэр. Болҕомтоҕун оҕолоргор анаа, сулумах рактар таптал өттүгэр охторго тиэтэйимэн. Хахай, уруккунан олорума, олоххор саҥа сүүрээни киллэрэртэн куттаныма, ханнык баҕарар ыарахан балаһыанньаттан кыайыылааҕынан тахсар кыахтааххын. Кыыс, тус олоххор улахан уларыйыы күүтэр күннээҕи былааны уларытаргын куттаныма. Ыйааһын, бу күнтэн олус элбэх тутулуктаах, онон ыһыктыма, найбарыма, мөккүөрдээх боппуруос үөскүүр түгэнигэр кырдьыккын дакаастаан дьону кытта иирсимэ. Скорпион, ылыммыт суолгуттан халбаҥнаама, инниҥ диэки эрэллээхтик хардыылаа, сотору кэминэн ситиһии үрдүк чыпчаала эйигин күүтэр. Охчут, өр кэмҥэ олоххо киллэрбэтэх дьыалаҕын биир күн иһинэн толорор кыахтааххын, дьиэ ис-тас үлэтин үмүрүтэргэ табыгастаах күн үүммүт. Чубуку, үрдүк дуоһунастаах киһиттэн хайҕал, махтал тылларын тутуоҥ, эйигин кытта биир интэриэстээх киһилиин билсиһии күүтэр. Күрүлгэн, инникигэ былааҥҥын киэҥ эйгэҕэ ыһа-тоҕо кэпсээмэ, уһун болдьох иһигэр мунньуллубут дөкүмүөннэр кытта үлэ бүгүн табыллыыһык. Балыктар, интириэһинэй айаҥҥа турунуоххун сөп. Суот, учуот эйгэтигэр үлэлиир буоллаххына ордук болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр. Дьэ ити курдук бүгүҥҥү күҥҥүт бука баргытыгар табылыннын, туһалаах буоллун диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Ото бэс ыйын туһунан эһиэхэ биһиги саҥа ыйбытын сырдатар ыйып буоллахпытына, бэс ыйа сайыҥҥы кэм саҕаланыыта буолар. Кэҕэ чоргуйар, чыычаах ырыата уҕараабат, күөлгэ балык күннээн ыыр. Толоон-толоон аайы сыһыы-сыһыы ахсын сибэкки ситэр. Намыһах налыы сиргэ таҥара кийиитэ, кулун ньургуһуна, чуораан от, талах анныгар герань, кырдалга алтан от, сир симэҕэ буолан сириэни киэргэтэллэр. Хатыҥ, тэтиҥ, үөт, талах сэбирдэхтэрэ тыллаллар. Ходуһаҕа араас от үүнэр, дьикти, кэрэ үрүмэччилэр көтөн тэлимнэһэллэр. Ый саҥатыгар саха ыала сайылыкка тахсар. Тэлгэһэ аайы оҕо саҥата иһиллэр. Титиктэр тиэргэннэригэр түптэ буруотун аарар, маныыһыт сайдыыра иһиллэр, Ынах маҥырыыр, атыыр оҕус айаатыыр, ньирэйдэр мэҥирэһэллэр. Ити барыта самаан сайын саҥата буолан иһиллэр. Бэс ыйыгар ыһыы үлэтэ бүтэн, хомуурга бэлэмнэнэллэр, сири оҥороллор. Бэс ыйа ыһыах ыйа, биэлэри тутан кымыс көөнньөрөллөр. Ыһыах түһүлгэтигэр ыраахтан чугастан кэлбит ыалдьыттар уохтаах кымыһы иһэллэр, үтэһэлээх этинэн күндүлэнэллэр. Илии-атах оонньуутугар күрэхтэһэллэр, оһуокай дьиэрэйэр, ырыа дэлэйэр. Бэс ыйыгар саамай уһун күннэр тураллар. Саамай сырдык үрүҥ түүннэргэ киэһээҥҥи уонна сарсыардааҥҥы саһарҕалар оонньууллар. Бэс ыйа сайын саҕаланыыта үрүҥ түүннэр, үрүҥ түүннэр түһүүллэр, түһэллэр. Онтон норуот билгэлээһинэн бу бэс ыйыгар түүн сылаас буоллаҕына, үрдүк үүнүүнү кэтэһиэххэ сөп. Онтон сарсыарда туманнаах буоллаҕына тэллэй хойуутук үүнүө. Сарсыардааҥы сиик элбэҕэ эмиэ үрдүк үүнүүгэ. Дьон-сэргэ бэс ыйа хайдаҕый да от үүнүүтэ эмиэ оннук буолуо диир. Онтон күнү-дьылы билгэлииргэ маннык күннэри кэтээн көрүү ордук суолталаах эбит. Бэс ыйын үһүс күнүгэр сөҥүү түстэҕинэ күһүн эмиэ ардахтаах буолар. Онтон бэс ыйын онус күнүгэр чуумпу буоллаҕына үрдүк үүнүүнү кэтэс. 16 күнүгэр хотугулуу арҕааттан тыал үрдэҕинэ өҥ сайын буолуо. Этиҥнээх ардах от үлэтэ уустуктук ааһарын бэлиэтэ. Онтон күнү быһа самыырдаатаҕына тэллэй элбэх буолар. Дьэ ити курдук бэс ыйын туһунан эһиэхэ биһиги сырдаттыбыт. Оттон бүгүн 11 чааска билигин чахчы дьон оҕуруоттарын олордор кэмэ ким эрэ моркуобун олордо сылдьар буолуохтаах, ким эрэ оҕурсуутун номнуо теплицаҕа көһөрөр. Онон 11 чааска бүгүн биһиэхэ быһа эпииргэ тиэргэн биэриини көрөргүтүн умнумаҥ. Ото билигин биһиги рассада туһунан сырдатар буоллахпытына, дьиэ сибэккитин маҕаһыынтан ылан баран, хас күн буолан баран атын иһиккэ көһөрөр. Ханнык сибэккигэ төһө элбэх ууну кутарбытын туһунан сюжеты көрүөҕүҥ. Сибэкки кистэлэҥнэрэ эһиэхэ Биһиги ардыгар маҕаһыынтан дьиэ сибэккини атыылаһабыт уонна салгыы ону эмиэ сатаан көрүөххэ, харайыахха наада. Онуоха бүгүн биһиги замиокулькаһы көрүү, харайыы ньыматын көрүөхпүт. Мария, привет! Дьэ, сибэккини аҕаллым. Миэхэ оруобуна маннык сибэкки баарын халгыы хайдах быһалаахтык көһөрөрбүн билбэппин, һэ? Ону дьэ туох нааданый? Бастатан туран, үүнээйилэри специализированный маҕаһыынтан ылыахха наада. Тустаах маҕаһыыннартан дии? Тустаах маҕаһыыннартан. Били холобур, ас маҕаһыыныгар иин үүнээйи турар буоллаҕына, ол хөп буотах. Именно үүнээйи атыланар сириттэн ылыахха наада. Үүнээйини тоҕо диэтэргин ол же маҕаһыынтан биһи буорбутун, горшокпутун барытын бииргэ ылыахпытын сөп. Онно специализированный консультация биэриэхтэрин сөп атыыһыттар. Аха, онно оннук быдан удобнай. Замиокулькаспытын дьиэбитигэр аҕаллыбыт. Үс-биэс күн карантиҥҥа туруорабыт. Карантин биһиэхэ туохха нааданы диэтэххэ, үүнээйини көрүөхтээхпит дьиэбитигэр тутан туран, биһи холобур дьиэбит климатыгар үөрэниэхтээх. Ыллым даҕаны кинини олох түөрэн бараммын атын тохолодуот эппин дии. Үс-биэс күн туруора түһэҕин. Онтон көрөҕүн, туох да маннык үөн, иин суох буолуохтаах. Тщательно көрөбүт. Онтон үс күн ааспытын кэнниттэн биирдэ уже постоянно горшокка көһөрөбүт. Буорбутун былааны бэйэбит оҥоробут. Аҥаардас универсальный грунт бассыбат. Биһи груммут туох да букуллубут да? Букуллубут, аха. Мен манна бор куттум, речной бор, өрүс борун, онна агроперлит, онна өссө уголь, древесный уголь диэн. Оны чөбәті буккуябыт. Бу бачча элбэх бор наада да, эбэтэр быһа холо. Это горшогум төһө улахан ди. Просто өссө элбэх үүнээйилээх буоллахына, особенно бу саас, сразу элбэҕи бору бэлэмнээн баран, сразу бараларын хайыр көһөрөр гына. Онна горшокпут түгэҕэр дренаж бар буолуохтаах обязательно. Ага. Уута манна хаалыахтаах. Өркө үчүгэйдик биле уу кутабыт дии үнээйигэ. Ону үнээйибит буора инчэбэтин диэн, наһаа инчэбэтин диэн обязательно бу дренажтаах бар буолуохтаах. Дренаж оборон ылар да? Оборон оборон ылар, аха. Ото бу кыра хос пакет бар да өтөр маннык улахан эрэ буолар. Бар буолааччы, мантаҕар кыра. Аха, биир литрэлээх, икки литрэлээх им бар буолааччы. Аха, наһаа бэҕилбат гына ол оннук ылыахха сөп. Бу замиокулькаспыт былаана аны кыараҕас горшогу сөбүлүүр. Ол иһин кыараҕас соҕус горшок ылыахха сөп. Бу оруобуна дии? Аха. Либо оруобуна. Лиманы кыраҕаска үүнэрин сөбүлүүр замиокулькас. Оннук эмиэ араастаах эбит дии. Бастаан дренажпытын кутабыт. Төһө элбэх буолуохтаах дьэ? Түгэҕин хабар гына да? Түгэҕин сабар гына буолуохтаах. Уонна тута хара буорбун. Аха, буорбут. Бэлэмнээбит буорбутун кутабыт. Маны кыратык хабыахтаах. Эмиэ биһи буоллаҕына аллараа силистэрбит туох буолуохтаахтар. Просто те туохха керамзиткара хайыахтаахтар, олоруохтаахтар. Ол иһин буор бар. Буор, аха, буор диэр олордор. Аны аккуратно таһаарабыт горшокпутуттан. Аха. Маны буоллаҕына наһаа күүскэ тэбээбэппит. Просто бу кыратык төһө маннык түһэриттэн. Түһэриттэн онно маннык чубайтик курабыт аккуратно. Вот пересадкалатыбыт. Уже турар, турар, онон наһаа улахан салгын сиигэр наадыйбат. Бу саамай боланы көрүүтэ хоқ борустой үүнээйи. Кычык тустаах маҕаһыынтан ылыан наада эбит, тойдахха туох эбит. Тутаан бу туохтарын хороҕор киһи хайыыр эбит, хүрэҕэччиир эбит. Хатталыахпын сөбүй, билбэппин, индия курдугуну бардым баасы ханаада хайы ханааданы олор эһиги бириэмэҕитин харыстыыр, бириэмэҕитин харыйар буоллаххытына маны тустаах маҕаһыыннартан, тустаах ирдэттэн ыйдалаһан салгыы көрүөххүтүн, истиэххитин сөп эбит. Дьэ ити курдук эһиги олус диэн элбэх туһалааҕы билбит буолуохтааххыт, инник ыллыгыт даҕаны мээнэ олордубат буолун. Хэп. Карина Семеноваҕа биһиги махтанабыт. Онтон Дьокуускай куоракка саҥа идэ баар буолла. Организация пространство эбэтэр сахалыы эйгэни тэрийии. Хас биирдии дьиэтин-уотун ырааска уонна бэрээдэккэ тутуон баҕарар, онтон сорох бириэмэҕэ биһиги сүрэҕэлдьээн да ылабыт. Маныаха дьэ бу киһиэхэ кинилэр көмөлөһө тиийэллэр. Бу саҥа идэ туһунан кэлэр сюжекка. Организация пространства. Бу идэни толору билэҕит дуо? Мин эмиэ билбэппин. Тоҕо диэтэххэ, бу идэ биһиги куораппытыгар саҥа кэллэ уонна кинини бүгүҥҥү сюжеппыт дьоруойдара Евгений уонна Нарыйаана аҕалбыттар. Дьэ туох идэ эбитий? Бу профессия уопсайынан Америка холбоуктаах штаттарыгар баар буолбута уже ыраатта. Биһинчи сыл анараа хайаабыта үөрүйбүтэ диэххэ наада. Онно уже омук сиригэр наһаа туох востребованнай диэххэ наада. Бары билигин оннугунан туһаналлар элбэх киһи. Россия кэлбитэ чэ бу уонча сыл буолла дуһуохту. Онтон Дьокуускайга бу идэ хоох диэххэ. Ол иһин Дьокуускайга биһи бастакынан бу маннык идэни арыйдыбыт диэххэ наада. Чуолаан тугу гынаҕытый? Кылгастык эттэххэ, дьон холобур хас биирдии киһи дьиэтин-уотун хомунар, сааһыланар солото суох буолар. Ол иһин онно күүс-көмө буолабыт. Киһи холобур ыскаабын, кухоннай гарнитурун, холобур иһитин-хомуһун хайдах уурарын билбэт. Ол ону киһиэхэ били табыгастаах, удобнай буоларын курдук гына биһи сааһылаан көмөлөһөн биэрэбит. Оннуттан уопсайынан дьиэни хомуйуу курдук эрэ буолбакка, бу, например, киһиэхэ психологическай көмө курдук били наар ыһыллан тоҕуллан олорор дьоҥҥо холобур психолог холобур көмөтүн курдук эмиэ буолар диэххэ наада. Кинилэр баара-суоҕа ый эрэ кэриҥэ үлэлээбиттэр. Ол да буоллар дьон болҕомтотун биллэ тардыбыттар. Номнуо билиҥҥи туругунан кыраапыктара толору. Судургу клининговай сулууспа курдук дии диэххит. Онтон дьоруойдарбыт манна атын санаалаахтар. Мы не делаем уборку. Все думают, что это уборка, но это не так. Мы скорее работаем вместе с людьми, помогаем им. Ол иһин ити мээнэ уборка курдук буолбакка, хомуйуу курдук буолбакка именно киһиэхэ күүс-көмө буолааһын диэн этэбит. Именно психологическай көмө диэби курдук эмиэ буолар киһини били уларытааһын өттүнэн киһи бэйэтин тупсарарыгар. Дьоннор үксүн туохтарын хомуйтараллар эбитий? Дьон уопсайынан кэнники кэмҥэ уопсайынан да хомуйтараллар кухняларын, сааһыланаллар, иһиттэрин хомустарын уонна ыскааптарын в основном. Оннуттан кладовкаларын на балконнарын наһаа элбэх спрос бар балконна кладовка хомулуутугар дьон. В основном там у нас идет хлам и так далее. Все лишь бы туда запихать, и потом она годами копится, а сами, самими лень как бы. И тогда мы на помощь приходим, как говорится. Били, араас-араас дьоннор баалар. Хомулаас да дьоннор баалар, ыһылаас да дьоннор баалар. Мин холобур биир бэйэм Нария даҕаны тохтарбыт хомулаҕас дьоммут уопсайынан тохпутун бардын былааннарбытын сөбүлүүбүт, дьиэбит оппут хомуллаҕас, нар суйуҕата сылдьабыт. Холобур, ол иһин порядок в жизни порядок в голове диэн принцибинэн олорор дьоммут. Ол иһин холобур элбэх паай киһин ханаадыйар эбит маннык тохха идэҕэ маннык услугаҕа диэххэ наада. Дьоннор наһаа үөрэ-көтө көрүстүлэр диэххэ наада бу идэни. Онон наһаа элбэх спрос баар. Он инникилээх профессия, оннуттан дьон иһин биир солото суох, үлэлээн кэлэн бараннар в основном иһин биир дьиэ кэргэн ийэлэрэ дьарыктаналлар, дьиэ-уот дьиэтин уоту сааһылааһынан хомуйуунан кинилэр бириэмэлэрэ да суох, бары үлэлииллэр, хамсыыллар, ол иһин үлэ кэнниттэн бары сылайа алаллар, ол иһин кэлэннэр күүскэ көмөҕө наадыйаллар, сүбэҕэ-амаҕа, тугу хайдах кинилэргэ табыгастаах, удобнай буоларын курдук гына бартын сааһылаан, олохторун чэпчэтэн санааларын көтөҕөбүт диэбит курдук, үөрдэбит диэбит курдук биир тылынан Аныгы үйэ сиэринэн Сахабыт сиригэр саҥаттан саҥа идэлэр кэлэллэрэ олус кэрэхсэбиллээх. Эдэр дьоҥҥо ситиһиилэри баҕарабыт. Аскалон Семенов, Андрей Секретов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүн бэс ыйын маҥнайгы күнэ, аан дойду үрдүнэн оҕо көмүскэлин күнэ. Бу күн Сахабыт сиригэр самаан сайын салаллыыта, оҕо барахсан, олоҕу салҕааччы, норуот кэскилэ, кэнэҕэски ыччата буоларын түстүүр биир бэлиэ бырааһынньык. Үөрүүлээх быһыыга-майгыга биһиги бэлиэтиибит. Хас биирдии оҕо, ыал, күндү баайа. Дьэ эрэ көрүөххэйиҥ эрэ хайдахтаах курдук биһиги баайбытын. Маньиэбэ, маньиэбэккин. Көрдөрүү хайдаҕый? Бу манныһыттын Кэллэхпэ биирдэ лаа. Мыттын да уну манныттын да. Ытырдын да Айгылаан. Айгылаан. Тоҕо ытыраҕыный? Кэл, мама, кэл. Апай. Ja. Диана. Күндү көрөөччүлэрбит уонна тон кэтэһэн-кэтэһэн бүгүн биһиги клип, сабыс саҥа клибы сүрэхтиибит. Саҥа клип буолар бүгүн отон оҕо көмүскэлин күнүгэр кырачаан Айтал Акаемов бүгүн саҥа клибын сүрэхтээри биһиги бэлэмнэнэн олоробут. Кинини кытта кини ийэтэ Милена Борисова, Саха Республикатын культуратын туйгуна ырыа бүгүн биһиэхэ эпииргэ кэлэн олороллор. Үтүө сарданан Үтүө сарда бырааһынньыгынан. Айтал хаһыс кылаас буоллуҥ, тугунан дьарыктанаҕын, хайыҥын хайдах атаарар былааннаах? Мин төрдүс кылааһы бүтэрдим. Бу төрдүс кылааһы чеппердэрбин барытын үчүгэйдик бүтэрдим, годовой оценкам эмиэ үчүгэй. Маладьыас. Онна тох. Айыҥын хайдах былаанныгын? Тугунан хайын? Дэриэбинэҕэ барабын. Лааҕырга бараары гынабын. Мамам эппитэ. Оны тугу ыллыыргын хэбилигин? Улаата харыһыт булаан да бэтэр атаханныгар атын эдени Атын булун. Атын да. Атак ыллыым. Себотон клип туһунан араскататтан Милена кэпсиир болохтаах, өтүү хассарда дьэ бу ырыа туһунан клип оҥоһуллуутун туһунан. Ырыабытын булана былырыын саас суруйбуппут ити бырааппын долуну кытта тэҥҥэ тылыгар, хорох матыыбыгар иин көмөлөһөн биэрбитэ. Уонна былырыын саас запистааммыт сүрэхтээбиппит. Ол ырыатыгар быйыл бу начальнай школаны бүтэрэригэр игин диэн Каятыбыт клип уһуллубут. Оннуттан клиппытын Ион Иванов уһулла. Талаана видеограф ше байтык улах түргенник эми бир күн кэпсэттибит, иккис күн уһуллубут диэбит курдук. Оннуттан бу Айтал бирге үөрэнэр доҕотторо кэлэн кыттыны ылбыттара. Кимнээх кыттыны ылбыттара? Харысхан, Ярик, Айдын, Дьулус. Дьэ клип устар хайдаҕа эбит улахан дьоҥҥо даҕаны билигин клип хуоҕа. Онтон да эн намно клиптаах олороҕун. Хайдаҕый дьэ клип устар диэн? Үчүгэй атын-атын сирдэргэ баран уһулабыт. Кыратык ылайаҕын. Ыарахан соҕуста? Ну, иһин ыарахан. Иккис клибин ду бастакы клибин? Иккис. Уу, маладьыһым намно иккис клиптааҕа. Онтон хас ырыалааххыный? Икки. Икки. Аа, ырыаларбыта барыта клиптаахпыт диэн. Аа, үчүгэйдик. Соҕуту. Билбээтэ атын да ырыаны ылыр булаайбыт. Просто били бэйэтигэр ананыллаан ити кини ыллыахтаах ырыата диэн икки ырыалаахпын. Антон клип режиссерынан ким буоларый? Ион. Ион, э, Ион уһулла, оны кини режиссердаата дии. Ханна уһуллугутуй, төһөр уһуллугутуй? Биир күн Биир күн уһуллубут. 203 микрорайоҥҥа уһуллубут. Уонна табаарыстарым көмөспүттэр. Онно табаарыстара бааллар этэ. Уонна зеленый лукка тахын стууппут. Уонна площадь Ленина тиги. Площадь Ленина стууппут. Айта ота бэйэҥ хөбүлүүр ырыһыттаргын кэпсээрэ. Билигин ханнык ырыһыттар тренди сылдьаллар ити көрдөххүнэ олох атын ырыһыттар ааттыыллар. Эн ханнык ырыһыттары холобур хөбүлүүгүнүй? Нуучча эстрадатыттан буоллун, омук эстрадаттан кими истэҥҥин олох наушниккар истэстэҕинэ астынаҕыный? Ду кими да хаҥарбаккын. Нилеттаны. Нилеттаны истэҕин да? Нилетта диэн хайдах ырыалааҕатай дьу? Эбили күһүн концерти кэлэр. Если тебе будет грустно диэн быта да? Оннук не олох Ханнык хаме биллэр ырыата ханнык этэй? Ыллаан иһитинэр олох кылгастык ырыатын. Ким диэнтэй? Любимка иннем билер. Э, ол ырытын хөбүлүгүн да. Ота хаха ырыһыттарыттан ким хөбүлүгүнүй саха эстрадатыттан. Үчүгэй баатык ыллыыр эбит, кини курдук буолбут киһи диэн эбэтэр кини айар үлэтин хэргээн көрөҕүнүй? Ырыаларын истэҕин. Киджа. Э, киджаны хөбүлүгүн да. Э, наһаа үчүгэй. Клип оҥоһуллар диэн ата чахчы улахан үлэттэн турара. Биллэн турар. Ылдаҕаны уһул буолбатах. Маныаха буоллаҕына ити квадрокоптеригин туттаннар айылҕан уста. Эһиги дьыл ханнык кэмигэр устубуккутай? Это бу Бу хатыртааҕы. Бу хатыртааҕыта устубуппут. Аяқ күн буолла диэбит курдук. Неделя буолла духуохту. Саас үчү бай күн турбута. Ардаабатаах, хаябатаҕа сылаас баҕайыта. Бастыы күн ардахата. Бастыы күнэ. Бастыы күнэ Ырыаҥ туох туһунаный? Туох туһунан ыллыгын ырыаҕар ити клипкар баар ырыаҕар? Ырыаҥ аата Ырыаны кытары диэн ырыатын аата долгуйма жижа. Ырыаны кытары диэн да? Аха, онно туох туһунан ылланар ырыаны кытары бииргэ буолуҥ диэн өйдөбүлэ онно сытар да? Ээ. Антон Милена эйигиттэн биһиги саҥа клиби хаһан күүтэр былааннаахпыт. Былаан бар ду хаҥары саҥа клип. Баҕарам баҕа Влади. Былаанныбын бөҕөтөн билигин дьылбыт кэммит бириэмэбит ону киһи былаанныыр бириэмэтэ буолбатах дии. Онту батта шибат табыллан хааллаҕына баар буолан иһэрини саҥарылар даҕанан, клиптер даҕаны диэ курдук. Атын билигин очоҕуна холобура бу клип уста сылдьар буолбатаххын. Барыта пока ох диэ. Пока Былааҥҥа эрэ баар. Былаанныбын баҕарабын диэн. Севатта күндү көрөөччүлэрбит самаан сайыммыт тиийэн кэллэ, бэс ыйыгар үктэннибит. Бүгүн оҕо көмүскэлин күнэ, онон биһиги айталаах эрдэлиибит. Аны оҕолор эрэ күннэрэ буолбатах, бүгүн төрөппүттэр эмиэ күннэрэ. Онон билиэнэ эмиэ төрөппүт быһыытынан аны бу уолу иитиитигэр диэн диэн. Холобур, уолу иитэргээх эн сүрүн ханнык түгэннэргэ тохтуугунуй? Хайдах айталартан били төһө кыалларынан үчүгэйдик оҕом үчүгэй буоллар үтүө үтүө үлэһит киһи буола улааттын диэн баҕаран туран иитэр буллахпыт дии. Ону мин күн аайы киниэхэ этэбин, мама эйигин олус таптыыр, үтүө киһи буола улаатаар, үлэһит буолаар диэн наар этэбин сөп. Оннуттан билигин маннык үчүгэй диэн эппэппин, кыайан оннуттан хатырап. Олус үчүгэй. Сөп, онон билигин дьэ биһиги сабыс-саҥа клибы республикабыт олохтоохторугар сүрэхтиибит. Айтал Акаемов клибын көрүөххэ. Көрсөххө диэри тэҥҥэ буолун. Чэрэдоҕор турчойчуктар, бу ситимҥэ тэҥнэ уйдар, кэрэ кыысчаан бу ырыаҕа. Үҥкүүлэ, үҥкүүлэ, бары бииргэ, бары биир ситимҥэ, үҥкүүлүөххэ бары бииргэ. Оҕо саас, мэник саас.